televeri ainga so ine chitara salamuni na o na ru ibelele na ngara tu fomani tima chindani na itakuliga chitano komela la itakuliga ina ngasila okay Absurd ming seram ganan on FM Chekan Africa Song Chekan ming seram ganan on FM nok chekan isa kulong ng sala stitch ko kan chekan lo no ko Africa wala wala kam ganan on FM makomban lela ikay ko hoza faras mala molela rabon tlano na mutla rabon tlano ra 13 tate 15 mtatsunduka kore sikura kumentano kuta kore sonto loko kore sonto so bulantsene ko lava hola ko isukura ku khomentano va ongori vanhu va le tiofisi vo tirhela mfumo vo tirha tiofisi na vaongori hi ndlela leyo hoy va holile namuntlha hi ndlela leyo n'wina maxaka hinkwenu ya mi nga ka xiyenge xa ku tirhela tiofisini kumbe vaongori hoy ko mi nga rivali ku ni hlamula a swi onhi nchumu loko hi ndlela yaleyo seke hi nghenile ka nongonoko wa Afrika wa vulavula mina ni Warisimati wa Jima xitlhango ma xingetano wa xicacana makunelo wa ndandadzi hi ku amukela ka nongonoko lowu humelerisiwaka hi Ncindani Eric Mabasa namuntlha loko ni kha ni tala ntirhweni ni hunde vana va ri ku machini futhi hayi vana mani tincece ti ri ku machini ti kha ti ya a Giyani Stadium mina a mo xanisa vana sweswi se va ku hayi fa toloverile lembe na lembe lembe na lembe swa ndliwa ni ku hayi kona mi xanisa vana tihlangi mani ti khome tiplakati byi kha swi vula sweswi swi vula swona kwalaya hi ndlela yaleyo se kambe swiritano ha khensa swinene loko mi hi lombe ndleve kona mi nga yingisela mi ri koho eka nhlekani lowu ve ri xikongomelo laya ku ri ku lemukisa hi timhaka ta ku vana lavawani va le ku xanisiweni vana lavawani va le ku xanisekeni vana va pfinyiwa vana va hlangana na mintlhontlho yo hambanahambana loko ha vulavula hi vana na mintlhontlho namuntlha ka Afrika wa vulavula hi lava ku vulavula hi timhaka ta njhaka ku na vulavisisi byi kombaka leswaku vana vo tala loko va tswariwa a swi tiveki ku va bavo i va mani hi mhaka ya ku loko mi ya languta certificate lexiya xa abridged lexiya xi va ku xi ri hambi unabridged hambi abridged ta swi tiva ka mhani kanyani i yini certificate lexi i abridged kumbe unabridged sweswo swa certificate lexiya va papa ku va nga ri kona laya se van'wani va nge ri ku na switandzhaku ka loko mi nga vekeli mavito ya vabava vana lava hi ku loko ku ve vabava lava a hi nge hi mina ni nge te tani mi nga ni tsali loko ni ri na n'wana na n'wina ku ve mini na nsati na vana kun'wana loko no tshika ni hundze emisaveni swi nga endleka nsati loyi a fika ku Mateyo lava nga ri na van'wani vana Mateyo lava nga ri na n'wani munhu vana va helele kwana kasi na wa mina un'wana kwihi i kona se hi mhaka ya ku amba hoxi la se hi ave nongonoko lowu hi swiphemu swimbirhi xiphemu xo sungula hi lava ku vulavula na n'wehe tanihi va xinuna hi hafu ku bela awara ya 12 la ku vulavula na n'wina hi kha hi kongomiseka ku na siku ra n'wehe leri nga vekiwa hi Sonta va nge i Father's Day se xivutiso i ku kuna vabava lava kuna vana vo tala vulavisisi byi komba kuna vana vo tala lava nge le ku kuleni va ri hava vabava xivutiso ku ta va ku hikokwalaho ka yini vana lava va kha va kula va ri hava n'wina tanihi vatatana i xivutiso lexi hi lavaka ku mi vutisa xona hi lava ku mi vutisa n'wina ku vatatana hikokwalaho ka yini mi ti endla tinyoka mi tsutsuma vana va n'wina mi nga va hlayisi mava mhaka kona i xiphemu xo sungula xo xolexo hi laha hi nga ta va hi kha hi vulavula mina na wena hi yona mhaka yeleyo xiphemu xa vumbirhi hi ta va hi kha hi vulavula na vaxisati vulavisisi byi komba ku vaxisati na vona loko va ri na vana a va va byeli va bavo va mani hikokwalaho ka yini mi nga va byeli va bavo va mani nako hikokwalaho ka yini mi nga va tsarisi vana va n'wina mi tsarisa mi ku i n'wana Sundhuza lo kumbe n'wana Khalanga lo swi tiveka nakwalaho ka certificate xa yena swi tsara mi chava yini swi ni tlherisela ka vulavula un'wana u nga tshama u vuliwa hi nkulukumba un'wana ku masiku ya hindzile lava ya ku bava a va na vana va 5 se ku na leswiya swa ku n'wana a va na vabava 3 kumbe 4 kumbe 5 kumbe xa leswi ndhaku ku vana lava va tama va ha teka swivongo swa vakokwa wa vona ku nga tinhlamba loko nhleko va na n'wana wa kho a va wa ka Mathebula njhani sa hi ku twenini hi laha swiphemu sweswo swimbirhi hi lava ku vulavula hi swona hi ndlela yaleyo kambe sweswi ka xiphemu lexo sungula hayi
ku fika laha ka hafu ku bela awara ya 12 hi ta twa wena i ta na timhaka tihi kumbe tihi leti lavaka ku vulavula hi toho hi ndlela yeleyo kasi ke hi laha ka hafu ku bela awara ya 12 hi vulavula hi mhaka leyi ni nga ku byela kasi ka hafu ku bela awara ya 1 ni ta va ni kha ni bula na vaxisati ntsena halawani ka hafu ku bela awara ya 12 ni vulavula na vaxinuna ntsena se hi ta va hi kha hi bula eka hi kongomise sweswo kasi laha ku ta tlhe ku va na n'wendi loyi hi nga ta va hi kha hi bula na yena mutivi wa nawu hi vo hi nga ta va hi kha hi bula na vona mutivi wa nawu Priscilla Mawila va ta va kha va hi pfuna hi timhaka va tatana na ndzhaka ya vana va vona se wena timhaka leti nga ti khoma hi ku ti ku khome tihi wo sungula hi lowu i nhlekani inhlekani Khalanga mjani hi pfukeli papa minjhani hi hlayisekini Khalanga akhensa no Khalanga ni tala ku twa minkarhi yo tala vanhu loko va tshaha constitution ya hina va ku i act 108 of 1996 and tshahele leri hi leriya ro kombisa ku munhu xilo lexi a vulavulaka hi xona u xi tiva ngopfu Khalanga ku fana loko ni mi phata hi xivongo xa n'wina leswi nga bihangiki kona swicele kwalano ai mitweni Khalanga loko munhu a za ku i act 108 of 1996 kumbe ku fana loko munhu a ku i criminal procedure act 51 of 1977 leswaku i ringeta ku kombisa hi vuenti ku xixexo xi tiva ku fika kwini mantwisisa so kambe lexi a ni lava ku kombisa xona Khalanga i ku ntiyisiwa kona constitution ya hina Khalanga a yi adoptiwangi kumbe ku pasisiwa hi parliament xo sungula yi pasisiwa hi body leyi yi vitaniwaka ku i constitutional assembly and loko mo pfula the first 2 or 3 pages ta constitution mi ta swi kuma leswi ni swi vulaka ina khale a yi vitanisiwa swona ku i act 108 of 1996 kambe hi lembe ra 2005 Khalanga ku vuye ku pasisiwa nawu lowu vitaniwaka ku i citation of constitutional laws act 5 of 2005 nawu walowo hi wu nga vuya wu herisa reference liya ya act 108 of 1996 loko mo cheka act leyi ni yi vulaka Khalanga section 1 subsection 1 and subsection 2 mi ta swi kuma leswi swi vulaka so matshahelo ya vumbiwa bya tiko ra hina lama nga official sweswiwani i the constitution of Republic of South Africa yi ku khoma yi ku 1996 leswiya swin'wanyani ni tala ku twa vanhu va kha va swi tshaha swa va act 108 of 1996 yinina a swa ha tirhi swilo leswiya ende I mean se swi na 20 years nawu lowu ni wu vulaka wu pasisiwini Khalanga mantwisisa i ntiyiso ngopfu sweswo mi swi vulaka kambe swi fana a swi fani na loko munhu a ku Pietersburg a kha a vula Polokwane hi va kona va ha vulaka va ku a ni ri la Pipirast a kha a vula Mokopane a Potgietersrus sweswo swa ku tani ya that is why ni swi fananisa ngona loko munhu a rhanga hi ku mi phata kunene a mi vitana lowu khandziya nsinya cheka hi rhavi wa ncelo ka u nga loliwi ma swi vona sweswo taniya so leswaku i ndlela yin'wanyana ya ku ringeta ku kombisa ku munhu xixexo a nga va a ri na vutivi ku fika kwini na xona mara lexi a mi nga ta ku kombisa xona i ku reference liya yi outdated yi nullified yes i ntiyiso yi nullified and swi na 20 years position yaleyo yi yimisa hi ndlela yaleyo mantwisisa loko hi kha hi dyondza makwavo hi dyondzisiwa timhaka leti ta critical thinking a va vula sweswo va ku minkarhi ya ku tala vanhu va ta fika va mi tirhisa leswi va nge i ti-blocks to critical thinking swo fana na sweswo swo fana na ku hina i khale hi ri laha swo fana sweswo swa ku ta loko mina za ku byela ku hina i khale hi ri laha phela i ku byela ku hambi wo ta na yini wena i nga rivali ku hi khala ri laha lero i boheka ku va kha tiva swilo ku tlula wena kambe hayi ha khensa swinene tlhelo rero before ni famba ni a ni la ku ta hetelela hi apology liya ya Judge Rata Mokgoatlheng ne yeah because ni twe va kombisa ku vona va nge ve racist loko va karhi va justify va kombisa ku a va tshama ndzeni ya Nkulukumba Moses Kotane so na yena a nga tikuma va ka a hundzuluka la nga tlela ko sirheni loko twa ku vona va racist so
Hiswaku argument ya vona khalaka ni twa yi fana na ku sweswi ni fanele ku hi mhaka ya ku ni tshama ndlwini ya mfundhisi automatically swi ngo swi vula ku now I'm a Christian hi mhaka ku ni tshama ndlwini ya mfundhisi ni twa ku apology leyi ya vona khalanga a yi talele ngopfu leswi a swa ku lava ku ringeta ku hi kombisa ku vona va tiva va mani lava nga va influential ngopfu ka the anti-apartheid struggle than ku va teka ownership ka marito ya vona lamo vava ma nga vavisa vanhu vo tala la tikweni khalanga a ku nga ri apology leswi a va karhi va swi endla hi Monday. hayi nako hayi va twi va kha va kombisa mavito ku mina ni tiva na ma swi vona mani a ri junior ka mina kama swi ri tani khesi tlhela ro vikisira mini ko akensa sweswo mingisero mungena lona FM na ngona ka Africa wa vulavula ka mungena lona ne FM komba ndlela hi ku haxela wona tweet kusuka studio 1 hi le masingita mono agiani hi na ku pfumela ku ri kwala nga kona na wena u yime ku lunga ku la ta hi byela ku timhaka i tingani ka va hi kumeni un'wana mingiseri lo nhlekani hayi njhani hi pfukeli papa minjhani hi pfukile ngomina podcast alright podcast mina na ku tlhontlha mhaka lani ya mhaka ya mina yi fambisana na revenue collection leyo kwale ka xibalo leyi wa vona ya so I might not say ku ni tirha ka company but na ku i kuma data from ka SARS leyi ya ku va hi kha hi koleka swibalo sweswo so what I have noticed i ku vanhu lava va pfulaka tikhampani especially let me say black economic empowerment leyi nga create ku mintirho leyi yi tlhaku yi endla ku nga vi na ku tumbuluka ka mintirho a tikweni ku ngo endla ti-self enrichment na swin'wana na swin'wana hi vo vanhu vo tala lava va tlhaku va baleka va nga hakeli swibalo ku na ti-akhawunti to tala ti va ku ti pfariwile and then kuma ku a hi vulavuli hi ti-akhawunti njhe hi vulavula hi ti-business leti ti nga kuma ti-tendara na swin'wana na swin'wana mi kuma kha kolota mamiliyoni va pfala leyi akhawunti va tsutsumela hala va pfala leyi va tsutsumela hala se aka swilo swo fanisa na sweswo a la ta tsakela ku loko a ko tlhontlhiwa lava va ka South Africa Revenue Service ku va ni kota ku twisisa kusuka ka vona ku vanhu loko va nga hakeli swibalo hi xihi xitepe lexi xi endliwaka hi ku these people they are still operate va va ha ri ku tirheni nkarhi wun'wani va va ri ka ti-tender process ma swi twisisa va kha va nga endli timfanelo leti a ti fanele ti pfuna tiko as a whole ivi tlhela yi tlhontlha na mhaka yin'wanyana leyi fambisanaka na issue ya ti-illegal immigrants kwala South Africa ku loko ku ri a swi vava government wa hina mo especially vafambisi why va nga invite matiko lama kumbe vurhangeri bya matiko lama hi nga concern wona ku na vanhu vo tala va vona va nga la South Africa ku lava ku twisisa ku alright aka ti-services hinkwato phela loko munhu a ri tikweni ku na mati a ma tirhisaka ku na swa vuvabyi ku na yini a ku fanele ku va ku humesiwa data report ya ku alright eZimbabwe na 3 million hi ku ya hi vanhu lava hi bila mali muni per person ku va kha kumeka a South Africa swi sweswo hinkwaswo a swi ta pfuneta na ku va nga tshuki va ta na yo government ya vona a yi ta va yi kha yi chajiwa for ti-services ku va vanhu va ri kona a tikweni ra hina va kha va nga endli timfanelo na ku va ku rambiwa president a va ta pfuneta na ku va va nga koti ku jumpa a ti-bordereni ma swi twisisa as a result of all these things so ntiyiso ngopfu tlhelo leri mi taka na rona ri na ntiyiso ngopfu ku loko mo kha mi tirhisana matlhelo lamambirhi a ku nga ta va ku ri na xona xiyimo lexi kambe swi languteka ongeti lavan'wani hi mhaka ya ku kala ku byala vutihlamuleri vo cukumetela vanhu va cukumetela a va hi kwele ntsene va hi hungutela mpingu sweswo mativa ku na ni tirhisiwana le Tole House ne va tiyisile loko va ku mufuleli wa tindla va fuleli hi ndlela building liya yi hlakarini i nge tshembi no kahle hi yo nga khoma vurhangeri bya government wa hina
hi ta nga ta swi vona kahle ku na swilo swo tala hambi ku ri huva lava vo tlela hi ku na n'wana nga yi challenge kwala mavhikini ya lava vo tlela a switaratini loko va tlela a switaratini va thoyiletela kwini kona kwala ka ti-building kwala masayitini so swilo sweswo na hi meyara wa kwala Joburg a nge le ku byaleni ka responsibility ya ku cleana hambi ku ri ku cheka ti-building kati vanhu lavowa loko va kha va tirha a ku mina ni le ka ndzawulo yo karhi ni heti i endla yini i byarisiwa byihi vutihlamuleri laniwa problem i mhaka ya ku ka vanhu va nga byarisiwi vutihlamuleri aka ti-position leti va va ku va kha va tirha so ni ta ku i nkomo khenseli boto wa mina ni ntiyiso ngopfu sweswoleswo vanhu vo va ku tihanyeleni a va byari vutihlamuleri ka makhensa swinene inkomo sweswo mingisero Munghana Lonene FM 29 timinete ntsena ku pela ora ya 12 nangona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ra vuntlhanu ra vu 13 n'hweti i khotavuxika 2025 nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene hi pfukeli boto wa mina minjhani se yi vulavulela mara concern ya mina hi leyi budne ya a ni lava ku twisisa timhaka letiya ta vanhu lava va 30 va nga hlawuriwa hi president leyi katsaka va siya Collins na van'wana na van'wana like a vo lo tirhisa system ya ku va teka tipalamende letiya ta khale ta vagazankulu Lebuwa Venda and so on ku va tona ti endlaku milawu leyi nga haleni ku kota ku yi accommodate un'wana na un'wana la nga kule na le parliament a swi ta va njhani na kambe a ni ri vanhu lava vo lo hlawuriwa a vo lo hlawuriwa ku va vo va ku va nyika milawu va hlawuriwe ku va vo va nga ta va kha va vona ku fambisiwa va tisa vuxokoxoko na hina hi ta yisa vuxokoxoko hi yisa ka vona sweswo ya ai a ni tivi ku endleke yini laya kambe hambiswiritano 0860002543 nangona ku eAfrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM Makoma ndlela ku haxela wona twi kusuka haleni a studio 1 hi le Masingita mola a Giyani hi ndlela yaleyo a hi ku timikiselo wa mina ku laha yi nga ko o angula u ku yini ndzi loko yi ku hafu ku bela ora ya 12 ku matlhokomaka ta mahungu andaka sweswo hi laha ni nga ri va xinuna hi byeleni ku na vulavisisi byi komba ku vana vo tala ve le ku kuleni a handle ka ku va ku ri na vabava lava kulaka koho mi ye kwihi hikokwalaho ka yini mi nga ri kona eku kuleni ka vana van'wina hi bula hi swona ndaka nhlokomhaka ta mahungu kambe sweswi ku na muyingiseri hi loyi hi nhleka a hi minjhani sesi hi pfukile minjhani n'we no va na concern na ntsena loko sweswi ni na vana vambirhi or lava ni nga wa ntukulu wa mina loko va rejistara ma 350 at the age of 18 va fika va kuma ku already ku na vanhu lava nga va rejistara va nga ku dyeni ka mali and it takes time ku va fikelela ka ku va vona va ya kuma mali ya vona se no kha ni nga twisisi ku SASSA office a yi swi koti ku trace na hi ku loko ni xitwa ingaku a hi lava mbirhi mina ni nga xo ngopfu hi vona vana lava tekeriwa mali va tele inkomu mi le kwihi ka mani a ni vuli ku hambi ni vula ku mi le Limpopo mi le kwihi mi le Gauteng kumbe mi le Limpopo ku na van'wani va ha ku khomiwaka sweswi ku nga vulavuriwa hi vona ku a ku ri na syndicate yo karhi mi ze mi nga swi twa a va ri ku tengeni lava ngete va dyema 201 million va lava va ngele ku a va famba va teka vuxokoxoko bya vana swa ha continue na n'hweti leyi nga hela last month loko ku register n'wana wa ntukulu wa mina va kume ku na yena mali already ku registeriwa njhani yena a nga se timali leti ti ya kwihi SASSA office a xamuli sungula ku hi trace inkomo inkomo swinene sesi wa mina ni mi tweli mani a khensa swinene ni mi tweli mi nga tlhela rero ri nga na nkoka ayi ko to ze hi cinela a swa vula ku se hi tlhelela futhi kwele ayi va to ze va ku ni dyeraxo warrant officer PT Maluleke va to ze ku ni dyeraxo na va kalaka xitsanana va lava mina kambe swi ya kona hi ku loko sweswi ku vulavuriwa hi sweswo i vuxokoxoko lebyi byi tiviwaka kahle hi voho warrant officer ku xiyimo xi njhani ka timhaka leti ta ti-350 leti ta ku vanhu va kuma ku se vo va tsarisiwe khale hi ndlela yaliya
kambe na tsundzuka ku na van'wani va nga hetelela va khomiwa endzhaku ka loko ku kumeke leswaku ka tindhawu to tala hala va ka Malamulele a va phalavurwa va tsarisiwile vanhu va nga swi tivi hi ndlela yaleyo kambe sweswi mi nga swi vulavula mhani hi swi twini kumbexani muhumelerisi va ta vona ku siku rin'wana hi kuma nkarhi hi tlhelela nakambe ka warrant officer PT Maluleke va ta tlhela va vuya va ta hlamusela ku va ringanyeta ku endlisiwa ku yini hi timhaka ta vugevenga byi fambelanaka na timhaka ta swa timali hi ndlela yaleyo hafu ku bile awara ya 12 i nkarhi wa ku hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya n'we ya ta yimise ku yini laya ka awara ya n'we sweswo hi ta swi twa hi nomo wa Rulani Gideon Mzamani ungayelele eka Afrika wa vulavula rirhandzu ra le ka Facebook ko va ku ti tekela ti-chance loko ku ri hi ku munhu wa ringeta hi ku munhu a ku sunguleni mi nge swi hleketi ku u le ku hembeni mara endzhaku ka nkarhi aka van'wani mi twa va kombela ti-favor tin'wani mi swi vona ku hayi letiwani nga ku se tiya ti tala ti-favor ta kona kasi aka van'wani kusuka va la ka Facebook va tali va ku tshunelela kusuhi na n'wina xikongomelo ku ri ku la ku mi khoma nkuzi swa humelela tin'wana ti-case munhu a ka sungule hi ku nga ri hi sweswo swa rirhandzu eka swa rirhandzu mi ku ingaku se ni tikumerini la mi vona basini a tlhe munhu wa kona a nga hayara na movha loko se manje yena u languta movha kona mi nga ri movha wa yena mi swi vona ku ingaku munhu loyi wona wa tshembeka mhaka yikulu i ku va la ku wina ku tshembiwa and once moze mi va tshemba hi loko se manje va hetini hi n'wina hi leswi swi nga ku humeleleni leswi nga ku humeleleni etikweni ra ka hina ende swa vava se hi tisa xitsundzuxo eka vasesi wa hina hi tisa xitsundzuxo eka vamhani wa hina ti tlhogomeleni ti languteleni romance scam yi kona palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula a rezi n'we mo gangisa hi ti-inbox se va ta mi themba njhani ku i ntiyiso leswi mi le ku tela swi loko va warrant officer va kha va ku i xikeko a ni n'wi machava ku hi sesi hi nga yimani kwalano machava n'we vilava ka a nga va ri mani mi ya ka inbox mativana kambe mi swi vitani mi yingisela Munghana Lonene FM nhlekani ya ku amukela ka nongonoko Afrika wa vulavula loko wa ku pfulela xiyanimoya kasi ke hi le ku buleni la ku bula na vaxinuna sweswi vaxinuna va ri vana vo tala va le ku kuleni va ri hava va papa sweswi van'wani va nga ta ku happy Father's Day van'wani va swi tivi na ku va ya ku happy Father's Day ka mani kambe na ku sukula yin'we vaxinuna ku hikokwalaho ka yini mi vona ka ongeti ma vatswala vana lava kambe mi nyamalala ni kombela hatla hi nghena mhakeni la ku kuma vaxinuna vo hlaya hi nga jikajiki a hi ngheneni mhakeni ni ta kota ku kuma vaxinuna vo hlaya va ta kota ku hatla va hetelela ku va hi byela ku hi fike njhani ka xiyimo lexi wonina wa xi sungula hi loyi i nhlekani hayi Khalanga minjhani hi pfukeli papa minjhani wena hi pfukile mhaka leyi yi hi kambirhi Khalanga loko ni twa va ra xibedhlele loko n'wana a beburiwa manese lawa va nyika xitsundzuxo xa ku ri u nga n'wi tsarisi tatana wa n'wana hikuva i nge yi kumi mali liya ya grant ya child grant ma swi twisisa so tatana a nga vekeriwi la ka xitifiketi ku ri sesi kumbe manana a kota ku kuma that child grant and sweswo swi rekhodiwa as part ya stats swa vana va ku kala va tatana so swa misleader sweswo hambi swi ri tano ku na nhlayo ya le henhla ya vatatana va tsutsumaka vana a hi nge swi kaneti sweswo swa humelela mara majority of the cases Khalanga mi kuma ku ri hayi mina mukansi na rhumela mali na le ya government ya nghena hikuva a ni hi ta ku yini vusweti byi nga nava etikweni so state lexi a xi rhonga ngopfu because va tlilasifa n'wana loyi a nga na mutswari wa xinuna kumbe mutswari wa xinuna a nga tiviki kasi ni koho a sayitini kambe vanhu vo fana na va statistics South Africa va famba va endla vulavisisi ivi va huma na tinhlayo teto ta ku vana vo tala va le ku kuleni va ri hava mindyangu yo tala yi rhangela hi vamanana ku hava tatana se xivutiso ku ta va ku mi le kwihi n'wina va tatana Khalanga ku le ku tikeni etikweni ku va ku masiku lama vhana loko i vulavula i fanele i va careful hi marito lama ma vulavulaka hi lahle ntumbuluko wa hina tanihi rixaka ra vanhu va ntima kumbe rixaka hambi ku ri rixaka ra Vatsonga leswi a swindlisiwa swo khale Khalanga swa ku hayi mina ni tanihi mukansi ni ta kuma nsati hi tshama swin'we ku va na ku tshembana hambi no ya Joni lembe hinkwaro ni va ni kuma ku swilo swa ha tshamisekile
so loko se ku nga ri na ku tshembeka ka lowa mhani yo dlina hi baleka hi ku ya hi ntumbuluko wa hina a hi swi tivisi swona hi tiva ku ri n'wembe yi hala ka vanhu va xinuna then va xisati a va navi mara se masiku lama hi nava hinkwenu hi swin'wana swa swilo leswi swi endlaka swilo swi va tala khalanga hi swin'wana swa swona a ni ri is the main reason ni ri yin'wana ya ti-reason inkomu Nemetweli votakhetsa 0860002543 kandziyisa rito ka 0657443911 hi ndlela leyi ta kota ku twa tlhelo ra mhaka un'wana miyingiseri loyi nhlekani Ehlekani papa mpfukeli. Mpfukeli minjhani? Mpfukeli. Akhensa. Hayi na itwa hlokomhaka no sungula ku nghena ene ni tsaki ngopfu khale ni yingisela nongonoko lowu na malembe manharhu na wona nongonoko lowu ku phela. Amukela akhensa swinene mi ri yini n'we? Man mhaka leyi ni vulavulaka hi yona kumbe hi vulavulaka hi yona leyi ya vana vo ka va nga tsarisiwangi aka birth certificate yi andzile yi sungula na vasesi na vapapa va vo ma 70 74 73 yi ta va fika va vona vatswari va xisati va vona va ri na bindzu ra kahle ngopfu aka vana loko va ta va hambane na vatata wa vona. Bindzu ra kona ku nga mi kuma loko a fanele a hambana na papa wa vana a ku hayi vana va mina na teka ni ta famba na vona a kha a rivala ku ri loko a teka vana va yena a ku i famba na vona i dlayela vana papa hulu i dlayela vana hahani i dlayela vana papa lexi a nga ta ya a va komba xona i va malume a ku heteleleni a tlhela a n'wi teka a n'wi hundzisa va ya n'wi teka xivongo phambeni ku ndleka sweswo ene swi va swi moxela vana hi ndlela yin'wana yi chavisa ngopfu na vona va papa va hava responsibility aka vana va vona hi ku loko a fanele a hambana na mhani wa yena wa mhani wa vana a nga swi koti yena ku tiva ku n'wana loyi a lavaka u suka aka vona a ya tshama a mutini wo ka wu nga ri ka vona laha a ku kuleni ka yena ku nga ta kula a nga swi tivi ku na loko a kumana na ti-challenges kumbe wa hlupheka kumbe wo endla yini aka vona hi le kwihi i te kwihi a ha ri ntsanana papa a langutile why vana va nga sali akaya ka vona va sala akaya ka vona vana laya va nga sala kona kambe xivutiso xa mina namuntlha ni ri vana vo tala ve le ku kuleni va ri hava bava xana xivangelo i yini n'wina loko mi ni hlamula mi ri yini? Xivangelo i vatswari havambirhi ka vona hi ku lowu wa xisati u ta fika a ku vana va mina ni famba na vona kumbe ni kuma ku ri loko va fanele va tswala n'wana yaloye hi ni ya ka hlokomhaka loko va tswala n'wana yaloye va n'wi tswarile kumbe va hambanile kumbe a va hambanangi va n'wi tswarile kambe loko se a fanele a ya tsarisiwa le ka home affairs leyi a nga ha swi tivi mhani luya ku ri n'wana loyiwani i n'wana loyi a faneleke ku n'wi nyika xivongo xa yena a n'wi nyika tata wa yena a n'wi komba tata wa yena i fanele a teka vutihlamuleri bya yena hinkwabyo a ku i n'wana wa mina ni wo bobula a ku i n'wana wa ka Khoza i n'wana wa Khoza a ku hetelele na yena papa yaloye a nga ha langutisi ku heyi n'wana yaloye i n'wana wa mina yaloye ni kombela ku ri hi hambaneni na swikuka a hi hlanganeni laha ka home affairs hi endlela n'wana xitifiketi xi vula ku n'wana i n'wana mani na mani n'wana a kula a karhi a swi tiva ku na minduku a ta ti tiva na minduku a ta kota ku tiva va ta kota ku tiva ku loyi i n'wana mani hambiloko ku ri ku endleke yini kumbe ku endleke yini vutihlamuleri byi na vanhu vambirhi va ri vambirhi vanhu lavambirhi lava loko a va swi kota ku tiva ku hambana ka vona kumbe swiendlo swa vona kumbe mahanyelo ma vona a swi koti ka vana va fanele va endleliwa leswi va fanele ku endleliwa swona ku kota vona va ri vambirhi va nga na swivongo swa vona ku hendlela a va ta swi kota ku va tiko ri famba kahle va Nemetweli papa khensa swinene nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku haxela wona TIK kusuka Giyani kambe ke a hi ku twi mhaka hi yaleyo vana ve le ku kuleni va ri hava papa van'wani hi sonta a va nga swi tivi na ku va ta byela mani ku bavo happy Father's Day va mhani ve ri mitumba ta vana papa vana ka vana va vona hi ta vulavula na n'wina hi hafu ku bela awara yan'we sweswi ha vulavula na vaxinuna ve ri mi tinyoka a mi le ku hlayiseni vana va n'wina hi ta vuya hi yisa mahlweni kambe sweswo hinkwaswo endzhaku ka loko hi hundzela hi rito eka lava va ri pfumalaka Afrika wa vulavula enongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku tisela wona TIK kusuka leni a studio 1 hi le Giyani le Masingita Mall 0860002543 wo va nyoka na ngo tswala n'wana tsutsumi n'wi siya a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhleka a ni nyoka botheti
ni vulavula na Ken Baloyi Makombandlela ta nyika tlhelo ra mina ra mavonelo na ku vavasati lava kun'wana va na swifafa swikulukumba ngopfu loko o va a ri na n'wana na munhu ivi va hambana i lava leswiya swa ku loko se va hambanile ku nga ha vi na nchumu lexi xi nga ta n'wi endla ku a va na vuxaka na n'wana loyi a tsema vuxaka bya n'wana bya papa n'wana na n'wana wa yena a swi vona Perfect. Na ni mingisa ri mehelelwi a byi hlwelangi a ni ku a na ha ri moyeni ni fane ni lo wile ni ku yingiseleni se ive swi kuma ku na hina vavanuna na hi hexe hi fika hi misana na hi hlanganyeta mindzilo yo ka hi nga yi tivi yi tshivele hi vamani munhu a nga lolohi ku fika a kuma n'wansati na vana ivi a fika a nghena a va hlayisa ingaku i va yena mara a nga tivi nchumu hi laha va paku kona a nga lava tiva ku tatana wa n'wana i mani ivi na n'wansati i va a miyerisa sweswo that's why mi kuma ku vana va siveriwa misanana i va papa wa vona va ntiyiso va nga va tivi futhi loko ku fokotanisa ku ni na n'wana na munhu loyi a nga ya a ya kuma n'wana wo antswa ku tlula mina hi swa timali a va lavi no tiva ku loyi khalanga loyi hikokwalaho ka yini muku wanuna wo antswa ku tlula mina hi swa timali i swa timali ntsena munhu a nga antswaka ku tlula n'wina wa antswa hi swilo swo tala handle ka mali ntsena vavasati va languta sweswo loko mo va mi nyikana n'wana na munhu ivi mi hambana ivi a ya ku mali wo famba hi movha loko wo i lava ku ya vona n'wana wa yena i ta ku byela ku hi ta ni onhisela i nga lava ku ni onhela swilo swa mina a nga ha languti timhaka ta ku wena i lava ku vona ngati ya wena hi ku phela i lexi xi endlaku ku ni va na vuxaka na n'wana wa mina a hi timhaka ta ku xitatus xa mina ka swa timali xi njhani i ngati ya mina luya so n'wana i na mfanelo ya ku va a tiva tata wa yena mina na mfanelo ya ku va ni va na vuxaka na vana va mina vo tala vavanuna ako va tinyoka ku fika kwalani va siveriwa hi misanani hi vavasati lava mi ta hi onhisela swilo swa hina ni move on wa hina wu nga move on n'wana wa xikwembu i move on i tsakini laha nga kona mara a nga tsakangi hi tlhelela ra na ku i la ta tiva ku vutomi bya vana va yena byi famba njhani mara wa siveriwa a swi vona hi marito man'wani a mo va mi kha mi lava ku mi lava ku tlhelela ka vaxisati lavawani n'wina mi va mi kha mi ku ni lava ku n'wana wa mina a lexi ni xi dyaku n'hweti na n'hweti na yena ni n'wi tsemela ivi lava va ku Baloyi fambela kule na mina i ntiyiso ngopfu Dr. ni swi experiences leswi ni vulavulaka hi swona ni swi tokotile mi tokotile ku na sesi wun'wani wa ku hala va mitwa hi nga tshama hi va na vuxaka ivi ku va na n'wana sweswi ni endla maqhinga ya ku ni la ta tiva ku endleka yini hi vutomi bya n'wana a ku mina ni move on ni na munhu wa mina i ta ni unisela wa yina wena i nga languti nsati wa wena na loko mina nsati wa mina yi heti leswiya swa ku hambiloko a ni nyikiwa nkarhi wa ku ni nga hanya na yena a ni nga ha ta swi lava mara hi mhaka ku na swi tiva ku hi tshame hi boxa nomo a ni la ta tiva ku endleka yini hi ku a ni nyoka ma swi vona so vavasati loko wo tshuka a hambana na munhu ivi a ya kuma wo antswa a nga ha la ta tiva ku mina vana mhaka leyi nga ni qondweni i ku i ta ni onhisela xinkwa mara loko a hambana na munhu ivi a ya kuma la ka west i ta tshama ka la ta tiva ku i ri n'wana i dya yini n'wana i dya yini ku endlela ku i tshameka yi n'wi tekela nhlokweni hina hi lava vana va hina protect swi nga khathaleki ku vuxaka bya mhana hina byi babise ku fika kwihi na mi tirhipoti ni khenseli swinene leswo hi marito man'wani hi nga tsutsumeli ku vanhu lavawani vo tsutsuma tanihi vaxinuna a hi tsutsumeleni ku twisisa ku kama un'wani vo tsutsumisiwa we u ri yini mingisero wa mina 0860 nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM Makomba Ndlela un'wana mingiseri loyi nhleka aye khalanga papa mina mpfukeni pfukile njhani ya khensa loko mi bela riqingho ta n'hweti ri yini timhaka mo va nyoka na khalanga mhaka ya vana leyi ni zama ku ni hleketa kahle kambirhi ka nharhu ni vona ku kahle nkingha ya kona ku nga ku ri yini khalanga mina mavonelo ya mina ni vona hi ku ri nkingha ya kona i nga ri hi liya ya ku masiku lama ku ndliwa vana ku nga se lovolaniwa ene loko ndliwa vana nga se lovolaniwa khalanga swa tika mani mi kuma ku munhu va ta pfumela va ka ntombi ku heyi n'wana i ta vitana xivongo xa ka hina ku ke ni a ni n'wi lovolanga se swi fika laha hi marito man'wani mi vula ku yini mi vula ku vana va fanele
la n'wana a humaku kokwa ka vakokwa ye va ala ku a va wa ka mathevula ni nga se lovola mhana yena hi swona vulaka swona hi swona leswi endlekaka khalanga wa ta ku byela ku wa faneke a vitana xivongo xa wena u nga lovolanga swi va tani loko mo languta vana vo tala lava nga kona khalanga va vitanaka swivongo swa vamhana vona va ta ku byela kahle ku ba hi a nga lovolanga se a nge vitani xivongo xa ka n'wina u nga lovolanga leswi swi ta tarisa sweswo mo kuma nkarhi wun'wani khalanga munhu u kume mi bayizisane ma ha ri high school loko ma ha ri high school loko se mi ya suka high school mi ya sungula ku famba tindhawu mi vona tixakaxaka letin'wana u twa nga ku hayi khona hayi vutomi se bya sungula ku hanyeka hala se i rivele kambe i na n'wana u kuma wun'wani na yena still se u continue na vutomi ku va na vana se liyani i sele a ri yexe wa ha ri hava papa so hayi yona ya tika yeleyo khalanga ku that's why mi kuma ku vana va tala va tshama va ri hava papa timhaka to fana teto ntsena leti mina ni swi hleketisaka swona leswi swi vulaka ku hi ku ya hi n'wina va tiyimiserile ku hlayisa na ku kurisa vana va vona mintlhontlho hi yaleyo maku hi hlamuselaka mintlhontlho ya koho yo yaleyo khalanga ya ku he va ta ku byela ku a wu lovolanga ene ku ke na hayi ku loko mo hlaya hayi ku a hi swi lavi ku swin'wana swa kona tsundzuka na mina loko ku ri na n'wana wun'wana ya n'wi tekela certificate loko ni ya fika leni ni fika ni va ni byela ku hayi va pfalini hi vuya mundzuku ni swi voka phela na swikoropo swa ku a ni lo kombela hi xa mundzuku no teka ID ni nyiketa mhana yena ku i ta ya tswarisa hi yaleyo ID loko a fika le loko a vuya ni kuma a va ni fakangi va ku hayi hi mhaka ku wena a wu nga ri kona ni mi tweli boti a khensa swinene tlhelo rero mi nga ta na rona ku dya ku engeta hi swona khalanga inkombo ta mina khensa 0860002543 nakonoko eAfrica wa vulavula ka Munghana Lonene FM Makomba Ndlela va ri line liya hi amukela ku yona tinqingho yo ju hi ku ya hi muhumelerisi aku vavanuna va la ku vulavula la a hi tweni n'wana hello minyoka na nhleka ni njhani boss epfokele mjani ani nyoka mina bomba msengo kusikokola Valdez yena ayi nyoka ene anova xivungu ene anova nchumu kambe sweswi nga ku heta ku vulavula papa lava nga ku heta ku vula loko i nga lovolanga a ku na n'wana loyi nga ta tsariwa hi vito ra wena a ku na n'wana nga ta tsarisiwa kona i mhaka wo sungula xa vumbirhi loko i nga tirhi kahle va ri i ta va vanhu va timali letiya ti nga tati sweswi va nga sungula van'wani va timali ti ta tisasa lena sasa na yona se yi nghenelerile ka ku mina na titirhele hi kumanile a ni kuna ku ni bayisisana kwala vuton'wini nkarhi wun'wana wa kuma n'wana na munhu mara vuxaka byi nga yi kuli ivi hi xi titirhele kahle swa na botlhela se hi ku mali leyi a nge yi kumi ya 350 loko o tsarisa n'wana ku botlhela le ku sapoteni se i ta ta hi le tlhelo botlhela va sapota n'wana yena tlha kota ku kuma 350 hi leswi nga kona a hi ku hina hi swi lava ku sapota vana ene a kha a va sapota vana valava va nga ri kona hi nga ri kona ka certificate swa vona ma kota ku ndzivisa se na le loko mo ri neta ku laveka ku vana lavo hi voxe va sapotiwa na va va nga ri kona la ndeka certificate hina hi voni swi ri na nkoka ku tshama ndeka certificate hina hi vona swi ri na nkoka ku n'wana a tlela jini ma kota ku ndzivisa se vona a ni koti ku mi twisisa a ni koti ku mi twisisa kambe mi ta kombela mi yingisela loko hi bula na mutivi wa nawu mi ta swi twa ku swi onha ku fika kwihi loko vito ra n'wina ri nga ri kona ka xitifiketi lexiya xa n'wana wa n'wena mi yingisela hi ku a ni n'wana n'we i le ku hlayisiweni hi n'wina mi kha mi ku hayi hina mhaka hambi hi nga ri kona ka xitifiketi ivi mi lova mi ta twa ku ta endleka yini hi n'wana wa n'wina loko fambe ni nkombo ta cancer 086000 mi nga si famba ni nga si famba na yi kambe dyondzo leyi nga kona sweswi na mina ka na dyondzo leyi nga kona i fanele byela vanhu lava ku va luza ku ka kwihi na mina swi ku na luza hina u ti byela ku u to teka kwala ka benke ku a hlayisa vamana ni a kha a sapota swikopa la benke a wu yisa hi voko kwalava va ta rhanga va ya ka khoto va hlahla hayi sweswo hi yo mhaka ni nge sweswo mi nga ha tlheleli ka swona lava swi tivaka va ta mi hlamusela va le ku teni
mi nga ha tlheleli ka swona loko ku ri ka ha ri na swin'wana a hi khenseni inkomo and ntiyiso a hi lavi ku dyondzisa va xinuna ntsena na n'we va xisati hi ta va hi ka hi dyondzisa hi yo mhaka hi sungula hi nyika mutivi wa nawu a xikarhi ka minjhekanjhekisana leyi mimbirhi un'wana muyingiseri hi loyi i nhlekani ahee njhani hi pfukeli papa minjhani hina hi hlayisekile na hina hi lava ku khomba nyana yona leyi ya vana leyi hina mi vula n'wina mani hina leswi mi nge na hina mi vula n'wina vana no ku rheta ka ririmi vulavulani kahle hi twa mi ri yini na khumba yona leyi ya vana leyiwani ka tika minkarhi yin'wana mi kuma ku ri ku hanyiweni ti-mistake nga ti-mistake loko mistake yi humelerile laha ku fanekela ku va na ku hambana kona i ta byeriwa ku vana va mina i nge va voni mina mhana vona ni nga ri kona xikombiso sweswi xikolo xa pfala munhu wa swi tsakela ku va ri na vana va yena kusuhi na yena mara munhu ta ku byela ku vana va mina ve nge kusuhi na wena mina mhana vona ni nga ri kona ma yi vona mhaka yile ene loko mhana yena va nga ri kona i tata njhani hi ku se ku na van'wana a kusuhani ma swi vona a ku a na ku famba byeriwa vana loko mhana yena va nga ri kona i tata njhani hi mhaka yena a ni i ta na vona kwalaya xiphiqo yini a ni n'wi i mi tisela vana se loko a mi tisela vana xiphiqo xi le kwihi mi ti tshamele na nghamu ya n'wena sweswo loko a ni ngo ku va na ku hambana la xikarhi se munhu a muvha ona vana un'wanyana se loko ni ku hanyeni na un'wanyani mi nga tsutsumi yingiseri wa mina i ntiyiso n'wina mi le ku hanyeni na un'wana luya i ta na vana va n'wina se mi ta kota ku va vona ni ta vuya ni yi landzelerisa un'wana miyingiseri loyi hlekani vulelani mi njhani n'wena kona minjhani na sorry Bootpet imani nghena la hina hi huma ka mbita ku fana na sweswo mina ta mi byela leswi swi nga ni humelela mata ku humeleleni Bootpet mina nte loko la ni tirha kona ni tirha ka mfumo loko ni resigna u kuma leswo vavasati vo tala loko immediately n'wanuna a nga ha ri na mali a va n'wi lavi number one ni fanele mi swi tiva ni te loko ni ta ni ta inana loko hi sungula ku hambana vona ku ri a na ha tirha ni ri na vana vambirhi ku humelele swin'wana ni fambe ti-social work lava ti-family advocate na yini Bootpet n'wansati loko a nga ha ku lavi ne hina a ku na n'wanuna ka nga la ku sapota vana va yena hina vana va hina ya va lava ya support a make sure loko u xava na grocery every week loko u yisa grocery ku teka yi cukumeta a phambeni ka vana a tlha ku byela ku ri loyi n'wana nge kumi nge tshami na yena se vavanuna vo tala Bootpet ya ti sapotela vana va hina mara ta hi vuyela hala mara mina ni katekile mhaka ku ri ni fayitile ku fayita ka mina ni nga lwi a ni rhuketeriwi vana va mina na va sapota lowun'wana wa heta BCA a university lowun'wana u le ka vo grade 11 hina communication n'wansati ta ku ndlela xitori hina a hi tinyoka Bootpet mara ni byeleni loko hi ku ni ta va vutisa va mhani swilo leswi mi nge le ku ni byeleni mi vula ku loko mi nga ha tirhi ra hela rirhandzu kasi rirhandzu ri khumbana na ku tirha Bootpet loko n'wansati o hola mali ya ku ndlula mani twa Bootpet ku muhola mali ya ku ndlula ya wena vhela swi tiva ku swi nge fambi kahle emutini mantwisi hi valala mi kha mi tshama swin'we u n'wi dyondzisa na xikolo ku ringanxisa la rangi xa kona swi pfuna ku ringana a rivala ma swi vona se mina leswi ni nga tsakisa hi xona ni tlhela ni na vana lava yena a ni va kombela na hambani ku ni kombela ku loko la ta va vona a ala mara vete loko va kula leswi pfuna ku aka yindlu ni recover I lost everything timhaka ta tiyindlu na yinani mara loko ni ya recover ni va kahle ni va right ni va na yini ni tlhela ni kombela ku ni kombela ku ri vana ni ta tshama na vona wena u tshame na vona 4 to 5 years a ku a u nga teka lowa mfanelo wa nhwanyana rivala loko u lava ku yisa n'wana ya n'wi endlisa misisi u ku byela n'wansati wa ku ri wa mina ni ta n'wi endlisa hi mali ya mina ku ta ndleni eka xi vona misisi i nga ri ko misisi ya milungu wo ka nga hlayiseki na yini yi ka ya ha swi nyumisa u ku byela ku ri nge swi koti sweswiwani I'm happy ni ne ku ri ni na access ya ku ri na va vona nkama n'wana n'wana va chelela mali ka ti-akhawunti ta vona va hlupha vanhu lava Bootpet loko mo vona vanhu lava pengapengaku la switarateni lani wana switarateni vavanuna va pengaku swi vona vanhu lava a ku na munhu a nga ta ku ra penga n'wanuna a nga pengisi hi n'wansati va hi hlupha swinene mi le ku tirhiseni rito ro ka ri nga a ri amukeleki ku penga mi vula yini n'wini sorry ni vula ku ri lowu mi hi vona hi rhwalela maphephe lomu ka ti-N1 hi rhwale ma-dustbin hi endla hi relationship yona leyi
loko mo endla topic yin'wana good pet one day ne mo ku hi kombela vavanuna lava nga hambana na vavasati ntsena mi hi nyika 30 inani yaleyo hi nga tsaka ngopfu hina yi le ku teni nhloko vakale i tsale hansi vuhumelerisi hi ra vutlhanu vhiki leri tako hi ya vulavula hi yona hi vulavula na vona ntsena ku vavanuna na vavasati lava nga hambana na va nga hambana va ta kota ku hi byela ku a swi vanga yini swa tiva budget hi nga mi tala hi khome maphepha kwala hi ta delivery ya tupeka hi pfuneni ni mi tweli ku na un'wana ka la layinini la ku hetisela hi yena hi nga sema mahungu na misava inkomo papa sweswo mixero munghana lonene FM kompatlela ku sala timinete timbirhi ya kuma mahungu ya misava loko hi vuya mahungu ya misava mutivi wa nawu va ta va kha va hi pfuna ku twisisa mhaka leyi kantswa ivi kusuka kwalano hi ta twa n'we va xisati ku n'we va xisati mi ri yini va vurili vavanuna n'wina mi ri yini kambe ke hi loyi ya ku yena mahungu ya misava enhlekani inkomo botfet ni khensile swi swo tala loko vhe nghena makete ku na timhaka to tala leti ndlaku ku va papa va nga ri kona avuton'wini bya vana va vona so mara va mhani leswi ni nga swi vona kumbe hina vatswari hi langute more especially loko mi kuma ku ya hambana munhu i langute ntsako wa yena hayi ntsako wa vana mi ta vona hi cini na vana i va mina la ku famba na vona hayi ku i ya ku va hlayiseni i ya va chela moya ya ku papa loyi a hi papa n'wina kumbe i papa wo biha leswi nga ri ku kahle ma swi vona i papa wo biha a nga hlayisa a nga endli leswi a nga endli leswi a hi timhaka ta ku i mpela a wu hlayisi kumbe wa hlayisa i timhaka ta ku vana va fanele va ku languta yini hi tihlera ro biha va ku teka nga ka u papa wa kahle a wu munhu wa kahle ku ri yena swi ta ku endla ku i fila kahle hileswaku ri i la ku sala a ku vona i kha i safara hi ndlela yin'wana na yin'wana leyi yena a vonanga ku swi ta n'wi tsakisa yo va na vuselfisi hi xilungu ni vula ku loko mi ku va ku chela moya mi vula yini ku chela moya hileswiwa swa ku ni lata ku vana va mina va hleketa va mi languta hi leswi mina ni mi langutisaka xiswona a ni vana i vana va twa leswi mina ni va byelaka swona kumbe va hanya hi leswi va swi vona ku mina ni hanyisaka xiswona loko na ta ku vana va hanya kahle va va na mahanyele towards each and every person kumbe aka mutswari wa vona hambi wa xisati hambi wa xinuna ni ta hanyisa leswi ni lava ku va hanyisa yiswona ni tlhela ni va byela leswi ni lava ku va hanyisa yiswona mara loko ni lata ku va ni dyondza botek ni nga swi endla kahle hikuva ni vulavula va ni vana va nge swi khwiseni va ta swi vona loko va kurile ni mi tweli boti ayi khenseni tlhelo rero inkomo ayi kumeni mahungu ya misava ya awara yan'we na Rhulani Mzamani nhlekani Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi Munghana Lonene FM makombandlela Ashum Bootpet na muhumelerisi Polani Chindani. Timhaka ta ku tala vavanuna a hi mhaka ya ku vavasati kumbexana vo tsarisa vana hi swivongo swa vuvone i timhaka ta ku vavanuna van'wani hava vutihlamuleri bya ku nghenelela ehenhleni ka swilo swa vana va hina na yo yaleyo ya ku va va chava ku va nga kumi ndende hi yona mara vavanuna va ku tala a va na vutihlamuleri ehenhleni ka vana va vona ni va mina vana va vitana mina tirhisona sweswo swa ku va wu kuma mudende a va wu kumi ni lava ku swi tiva mina na sapota vana va mina se vavanuna a hi ringeteni ku tlhogomela vana va hina nga tshiki vana va hundzuka maboya danke rixile Bootpet hey ni la ku nghena ka nhloko mhaka leyiwani mani hayi ta vuya switano Bootpet vana lava hayi ku ri vo tatana most vo va tsutsuma vana van'wani va tumbetiwa hi van'wana vona nkarhi wun'wani mi kota ku va na n'wana mi kuma ku ri mhana yena a ya komba tatana un'wana loyi kumbexana a vona nga ri yena backup ya yena yi ta va sharp or future ya n'wana leyi ta va sharp loko a kombe loyi a tshika tata wa n'wana wa ngati swi va swi lo tumbetiwa masiku lamawani vi leswi at least na government yi kota ku va yi backup nyana mi kuma ku ri ku na timhaka leti to va ku loko a fanele a tsarisiwa i certificate at least na vito ra tatana ra hoxiwa so hi leswi swi va banyana vo mali lava mara nkarhi wun'wani
va yi kota ku va va hi endlisa swo sweswiya va kha va swi tiva ku ri loyi a papa n'wana kwa hemberiwa munhu wa rhongo ku hemberiwa munhu wa rhongo. Muhaxi mina xikala vito la ka Chavani Mountain View. Timhaka ta ku va n'wana nkarhi wun'wani ni twa mi yingiseri valavo a va ngheninyana kwalano va ku ri n'wana xivongo swi vula ku ri nkarhi wun'wani swi vhe swi tikomba ku munhu a nga lovoriwangi. No n'wana normally kahlekahle mina hi ku ya mina n'wana hi tshika swa xikhale n'wana u fanele vitana xivongo xa ka va papa yena swi va swi ri normally ngopfu swo fana na sweswo. And then hi vuya laha ka ku ri masisi wa ku tswariwa n'wana swo ndleka ku n'wana waloye wa papa yena swi ya dawasinyana muhaxi n'wana i fanele a tsarisa xivongo xa papa yena swi va swi ri normal hambiloko ku ri ku mi nga tshami swin'we cause a ni loko mi ze mi rhandzana swi vula ku ri mi rhandzanile. Ungayele leswi eka Afrika wa vulavula. Hey, rirhandzu ra le ka Facebook ko va ku ti tekela ti-chance loko ku ri hi ku munhu wa ringeta hi ku munhu a ku sunguleni mi nge swi hleketi ku u le ku hembeni mara endzhaku ka nkarhi aka van'wani mi twa va kombela ti-favor tin'wani mi swi vona ku hayi letiwani nga ku se tiya tika ti tala ti-favor ta kona kasi aka van'wani kusuka va laha ka Facebook va tali va ku tshunelela kusuhi na n'wina xikongomelo ku ri ku la ku mi khoma nkuzi swa humelela tin'wana ti-case munhu a ka sungule hi ku nga ri hi sweswiya swa rirhandzu ingaku sweswiya swa rirhandzu mi ku ingaku se ni tukumerini la mi vona basini a tlhe munhu wa kona a nga ha yara na movha loko se manje yena ya languta movha kona mi nga ri movha wa yena mi swi vona ku ingaku munhu loyi wona wa tshembeka mhaka yikulu i ku va la ku wina ku tshembiwa and once moze mi va tshemba hi loko se manje va hetini hi n'wina hi leswi swi nga ku humeleleni leswi nga ku humeleleni tiko ra ka hina ende swa vava se hi tisa xitsundzuxo eka vasesi wa hina hi tisa xitsundzuxo eka vamhani wa hina ti tlhogomeleni ti languteleni romance scam yi kona. Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. La a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. ente iso mingitsera umngana lona NFM a hi sukeli mhaka hina hi ku tala na yona twi hi ndlela yoyole se sweswiwani mingitsera umngana lona FM kutisela nongona ku Afrika wa vulavula hi teri hi vurile na vaxinuna va vulavurile se ni ya ka mutivi wa nawu un'wana wo tshama tsakile a hi munhu a hi munhu wa swicele loyi loko u vulavula na yena wa n'wi twa i tshama tsakile moya wa yena wu tshama wu lorhelele mutivi wa nawu loyi lava ku bula na yena kusuka ka P a na ha voni se na swi vona ku ana ha voni PBN Mawila Attorneys i sisi Priscilla Mawila mutivi wa nawu lava hi bulaka na vona sisi Priscilla nhlakani mi amukerile ka Munghana Lonene FM. Alton Woodpad na vayingiseri va Afrika wa vulavula. Mi yo ta kan'we studio a ma ha vuyangi se Priscilla hi one yini kazi Hi lo alerisiwa. Mi lo aleriwa ku mi ngati Ku na buti van'wani va hi blokaku kwalano. hayi a swi na mhaka hi ta swi lulamisa a hi sunguleni la ka timhaka ta a ni kha ni vulavula na vaxinuna sweswiwani va kha va nyika matlhelo ya voho hi ku hambanahambana ka voho kambe ke mhaka nkulu leyi nga mi rhambela yona i timhaka ta ndzhaka na vana ngopfungopfu loko hi kha hi langutaka ku na vana lava tswariwaka evukatini ku na lava va tswariwaka ehandle ka vukati timhaka ta ndzhaka ti ndlisa ku yini ka vana va valavo mani Woodpad swa ndhaka a swi swa ku le vukatini kumbe a wu le vukatini a swi affect n'wana leswi swi endlekaka i ku as long as mana n'wana a kota ku tiva ku papa n'wana i mani loko o tshika a hundze misaveni kumbe a hi siyini u fanekele a ya claima ka estate ya papa ye kumbe ka ndzhaka ya papa ye swo tika laya mi kuma ku loko ku ri na certificate xa lexo van'wana va kha va xi vula ni ri ku yingiseleni loko xo va xi nga tsarisanga loko va fanekele va ya claima la va fanekele va rhanga va va na vumbhoni byo kombisa ku hi mpela munhu loyi a nga hundza emisaveni hi ye papa n'wana so lava vanhu va nga ta tsutsuma na ti-home affairs va kombela vahahani va ku hi kombela ku endla ti-DNA test kumeka xo ku n'wana hi yehe mara loko wo tshika u endle claim ku nga ri na vumbhoni yi nge processiwi so swa delaya un'wana a kha a vula timhaka ta ku swi vula ku u na n'wana loyi i va nga sirhelelekangi loko ku ri ku n'wana loyiwani i n'wana wa Grace na Pat ivi ku ve a nga tsariwangi helo hi timhaka ta Pat i na vana van'wana na Abigail
swi vula ku loko Abigail o hatsa a ya claima estate a nga yi teka musi loko se pheta sala ku phapara kuma ku a nga kona kahle mhaka ku a ni luya u ta va loko a nga tsarisanga hi leswi vulaka swo handle ka loko va hatla va tlhariha va va tsutsuma va ku loyi i papa n'wana hi ta tisa vumbhoni master wa kota ku okay loko ku ri na claim yo karhi mara yi nga ri na vumbhoni va ku hi mi nyiketa nkarhi wa ku mi ya ka home affairs kumbe ku endla ti-DNA test mara swo hlwerisa and mi kuma nkarhi wun'wani vanhu va nga ri na ti-resources ta ku kota ku endla ti-DNA test hi ku hatlisa ma swi vona se loko kumbe swo tika ku tsarisa sorry swo tika ku tsarisa van'wana ka certificate leswi kumbe swa ona a swi tiki a swi oni mara leswi van'wana va kha va swi vula sweswi ku a ni ku na van'wana va la ku tsarisa timali letiya ta mahala letiya va ku munhu loyi a nga na mutswari a nga hlayisiwi kumbe njhani mara leswi va fanekele va swi tiva ku hambi wa hlayisa hambi a nga hlayisi loko munhu o tshika a hundze emisaveni swo boha a benefita ka estate ende loko munhu a fanekele a benefita ka ndzhaka ya papa wa yena kumbe ya mutswari wa yena wa xinuna hambi ku nga ri na wili swo boha a benefita because interstate taxation yi ri as long as u ri wehe papa wa n'wana hambi ku ri n'wana wa le hantle kumbe n'wana wa le kwini a swi affect mara as long as ku ri na vumbhoni byo kombisa ku himpela swimanimani i papa wa n'wana then n'wana lowo wa benefit se loko sweswiwani xiyimo xi te tani hi ku hi na xiphiqo laha Afrika-Dzonga vatswari vana vo tala ku vuriwa ku vele ku kuleni handle ka vatswari ngopfungopfu va papa tlhandla kambirhi ti-estate ta babava vona ndzhaka ya babava vona a va ha koti ku yi kuma hi ku sweswi mi vulaka swa ku ta laveka certificate na yini loko ko va ku ri ku munhu wa koho i le handle ka vukati swi nge olovi ku vahahani va tala ku ka va nga n'wi lavi ngopfu munhu loyi boti va nga n'wi lovolangiki se kwalano mi nga tsundzuxa yini ku xiyimo xi te tani mi ti vonanga ni nga tsundzuxa ku hambi n'wana a lo kumiwa a handle ka vukati as long as ku ri na certificate lexiya swi endla ku swilo swi va swi ri fast swi nga mi hlwerisi mi hatla mi kuma mali ya n'wina hi mhaka leswi mi swi vulaka va hani hi mpela va ta khola mi ta kuma ku mi la ku ya le va ku hahani loyi na ku hi swi tiva njhani ku hahani i makwenu wa swimamani hi mhaka ku loko se vanhu va nga beburiwanga hi mani wun'we mi ya kuma ku nkarhi wun'wanyani swa hlwelanyana kumbe mi kuma ku va ku hayi loyi i n'wana wa kona kasi va lo tsana ye hi kwini kuma swa ku leswaku swi bohanini leswaku u ta rilaya ka hahani u ta kuma ku hahani a hi yena wa la mutini so mi kuma ku n'wana wa disadvantagiwa unnecessary so leswi mi nga ta tsundzuxa swo vanhu i ku loko n'wana o beburiwa whether munhu u le vukatini kumbe a nge le vukatini loko ya tsarisiwa certificate lexiya a va fambi na papa n'wana kumbe papa n'wana na yena ka xoko vito ra yeri kokwala ka certificate a swi zi swi endle ku loko yi swi ri kona ka certificate munhu a nga kumi 350 kumbe tiyiniyini u ta yi kuma mali leyi hi mhaka ku loko u kotisa ku kombisa ku papa loyi a nga koti ku ni hlayisa ku fikelela laha ni lava ku hlayisiwa hi kona wa qualify xin'wana xivutiso xana un'wana muyingiseri wa ku heta ku tiba xifuva laha a ku hina mhaka hambi hi nga ri kona ka certificate a ni vana va hina kha ha va hlayisa swa kha swa tikomba laha ka tibangi lava va hlayiseriwaka n'wana va nge swi koti ku tirhisa vuxokoxoko lebyiya bya ku balo a hamba hi hoxela mali na hambi loko a lovile se swi vula ku na ndzhaka ya yena na yona hi ta tirhisa vuxokoxoko byebyiya bya le bangi va nga swi kota ku swi endla mara loko mo kuma ku nsati kumbe loko mo kuma ku buti a tekana nsati wun'wanyana nsati leyi a nga ku nga ri n'wana wa munhu se swi tlhela swi hi tlherisela ndzhaka ku hi fanekele hi ya kombisa ku munhu loyi u fanekele a va a ri n'wana wa munhu because loko munhu a lovini ndzhaka ya yena yi fanekele yi dya hi vana va yena loko mo tikuma ku mi tshama na n'wana wa state loko ku nga ri n'wana wa wena a nge yi kumi mali from the estate mandisa kumbe ka ndzhaka so swi tlherisela ndzhaku swi create ti-problem tin'wana ta kuma ku vanhu lava nga ta sala va nge koti ku hatlisa va ti lunghisa so a va tsarisi vana hambi u kuma ku wa n'wi hlayisa hi mpela yes swa kombisa ku a wu hlayisa there's a second contribution mara the fact ya ku a munhu a nga tsarisanga swi ta yimayimisa vanhu although va ta hetela va yi kumini mara va ta rhanga va yimayini ni pfuna ni ku twisisa ka xiyimo lexiwani xa ku loko ku ve swi tani n'wana loyiwani i tsarisiwe xivongo xa ka mawila ku nga xivongo xa mhana yena mi ya fika mi swi vurisa ku yini ku i n'wana ka mathevula loko se ni fambile ku nga tsariwangi helo swa kahle i ku xivongo a xi counti ka helo xivongo a xi counti ka helo loko hi ka estate mi nga tirhisa swivongo swo hambanahambana as long as u ku hi wehe a ku ri papa wa wehe loyi a nga hundza emisaveni wa kota ku va u kuma something whether u tsarisa xa mhani kumbe xa kokwana a va na mhaka na swona swi va na problem laha mi kuma ku ku va ku na ku lwa munhu a hi yena n'wana wa mufi ku na van'wanyana mi kuma ku o lo n'wi kurisa ku ri n'wana sesi mara loko a fika a claimele va n'wi pfumelela ku a claima loko family ya ku kuma ku va twana
mara problem yi va kona swa ku va ku nsati a ku noyi loyi a ku nga ri n'wana wa mufi loyi a ku ri i malume wa yena hi laha n'wana a nga ta ka nga kumi nchumu loko va ku hayi n'wana laha hi n'wi tivi a kha a n'wi tiva se swi tlherisela ndzhaku ende vanhu hikuva va ri traumatize nkarhi luwa van'wani va lan'we ma swi vona se mara loko ku va ku ri na certificate lexiya xa pfuna ka swo tala hi mhaka ku we ya ka master for teka certificate whether va ku rhandza kumbe va ku rhandza a swi pfuni nchumu as long as u ri na certificate u ta kota ku kuma share ya wena ende share liya u fanele ku kuma share ya ku ringana na vana va le mutini hi mhaka ku un'wana wa mufi i state a yi languti ku un'wana wa le handle kumbe wa le kwini as long as u ri n'wana wa mufi ka ntirho wa n'we hi swihi leswi mi hlanganaka na swona swi ri leswi swi va ku swi ri swiphiqo loko swi fambelana na timhaka ta ti-estates ngopfungopfu ka timhaka ta sweswi hi vulavulaka hi swona swa ku va vanhu va tswariwile kambe va nga tswariwangi va ri laha va lava ku claima estate va ri kona leswi swi endlaka ku va ku ri swiphiqo ngopfu hi laha mi kuma ku mimitini vanhu va le kulweni loko vanhu va ri kulweni mi ta kuma na loko munhu a lovile hi mhaka ku lowa a tshama ri kule let's say n'wansati un'wana a tshama ri kule un'wana a tshama ka ndhawini ka community yin'wanyana mi ta kuma na loko a hundze misaveni munhu a nga byeriwi va rhanga va tsutsuma va fika va ya withdraw timali which a swi pfumeleriwi loko munhu o za a hundza misaveni yi fanekele ya blokiwa ku sungula ku pfuriwa estate account se leswi a swi endlaka vanhu va tsutsuma va ya endla va withdraw timali phini ya mufi a ni yi tiva a swi pfumeleriwi sweleswo loko vo tshika va swi tiva wa khomiwa mhaka u va u ri ku yiveni so sweleswo hi swo swin'wana swi va ku problem xin'wanyana hileswaku loko mi kuma ku munhu u siye vana and u siye vana na vanhu va ku hambanahambana nsati lowa le mutini nkarhi wun'wana loko munhu a hundze misaveni a va n'wi byeli u ya sala va swi kuma munhu se na ku lahliwa se a lahliwile ma swi vona so hi swo swi contributaka ka ti-problem ku loko se estate ya endliwa loko mo kuma ku loyi a salaka loyi a n'wansati a nga tirhi hambi u n'wi suwa u ta kuma yini hi mhaka ku a ku na lexi a nga ta ku nyika xona a ku na nchumu a ku lesala ndzhaka leya mufi kumbe timhaka ta njhaka i ntirho lowu tekaka nkarhi wo tanihi kwihi ku tshamisekisa va ku hasi swi tshamisekini vana va swi swa vo swi helile a ni la ta tirhisa xinghezi ni ku under normal circumstances kambe hi mitolovelo masiku lama hi nga swi tolovela swi teka nkarhi wo tanihi kwihi ku ya hi nawu good pet loko ku endliwa ndhaka master u ri hi faneke hi endla between 3 to 6 months tin'hweti tinharhu ku fika ka tin'hweti ta 5 na 1 ta tsevu yes estate faneke endliwa between 3 to 6 wa tin'hweti loko wo za u tsandzeka ku endla estate hi nkarhi wolowo u faneke u ya ka master u fika u hlamusela ku i yini xi ku endlaka ku u swela hi laha u nga ta fika u hlamusela ku ku na ku lwa mitini kumbe ku na tipholisi tin'wana hi nga ti claima a ti za ti va ready va ri faneke hi yimela nkarhi wo fika kwini so hi swi endlaka ku ku swilo swa bohana mara swo ku ya hi swo estate a yi faneke yi hela hi 6 months mara mi ta kuma tin'wana ti-estate ti ya heta vo ma 10 years loko mi ku within 3 to 6 months mi va 3 to 6 months leti ti va ti kha ti langutiwa kusuka ka yini ka siku ra ku lova kumbe kusuka ka siku ra ku lahliwa kumbe njhani ku ya ka siku leri estate yi nga ripotiwa hi yo because munhu swi endleka a love 5 years ago mara hikuva ripotaku sweswi ku munhu wa so u yi siyini so master ku ya hi siku leri ni nga fika mi ya office ni vona mi gongondza mi ku hite ku ripoteni ka estate ni swi tiva ku loko estate yi za more than 250,000 u faneke u pfuniwa hi loyara i nawu sweleswo loko va yi ri less than 250 wa ti endlela we n'wini that's why mi kuma kun'wana loko va ri na ti-estate yi endliwa ka magistrate za yi helela tin'wanyani va lava u ya high court and va ala ku nga yi endla rwani mhaku loko vo za u ya high court u fanele ku endla swa ti-notice to creditors and debtors mi va notify ku mani u hi siyini loko wa kolota kumbe a wu kolotiwa tana u ta vika swilo swa wehe and then after that kuna is period ya 30 days after 30 days loko advertising notice liya to debtors and creditors and then master uta okay is certified ku advertising ka government gazette na le ka local newspaper government gazette yi la ku pfuna ku na loko munhu o tshika a ri joni a kolotiwa leswaku mufi a tshama joni mara u huma ka malamulelo so u fika a ta lahlela ka malamulelo se va lava ku ta ku na vanhu lava va le ka le joni la tshama na vona loko va swi swa ku u lovile vana va ta lodya ti-claim ta vona loko u za ku helele that period ya ku advertiser then ku endla leswo swa va ri liquidation and distribution account liquidation and distribution account lexi xa ku kombisa ku ndzhaka ya mufu yi fambisa ku yini ende ku ya hi nawu swo ku rhanga ku xerheliwa n'wansati if it's in community of property lexi xa mina hi xa wena
ku rhanga ku sirheleriwa n'wansati u kuma 50, let's take estate area yi ri 1 million, 500,000 yi ya ka n'wansati mhaka ku vukati lebyiya bya vo lebyiya byi vula ku half ya ye. So vana n'wansati again va tlhela va share liya hi mhaka ku liya yi nga sala 500,000 buthet swi vula ku hi yoho ndzhaka ya mufi va nga ka va nga teki ka liya ya n'wansati loyi a hanyaka mhaka ku liya i half ya ye. Se mayivela se wasati tlhaya kuma njhaka yin'wana kambe a swi na mhaka ni khomele ntani mutiviwa nawu ni sungula ni hundza ya le mavhengeleni ni ta lava ku rhamba na muyingiseri wun'we kumbe vambirhi lava nga va ku na nkateko va vutisa xivutiso xin'we hi nga se fika ka makumu ka xiphemu lexa nongonoko mo ni khomela tani muyingiseri loko ri na xivutiso ni bele riqingho 0860 002543 kambe sweswi ni pfumeleni ni sungula ni hundza laha la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. leswi hi nga ku tisela vativi va ku hlelela yona a hi sunguleni hi twa ku nga va ku ri na munhu a lava ku vutisa swin'wana leswi ni nga swi vutisangiku ke a hi ringeteni laha nhlekani Xitani kalanga minjhani? Epfukele minjhani mi n'wina mi ri yini? Ni lava ku vutisa ku loko munhu a dirowe will yi pfuna njhani eka timhaka ta estate loko hayi no ni mi twile ku will loko va n'wi tsarile lahaya ku Rasthemba i n'wana wa mina ku ve a ku na nchumu xa vuxokoxoko swi ndlisa ku yini ni khensile tlhelo rero ncindani ku nga ku ri na un'wana hi nga se kuma nhlamulo a hi tweneni i nhlekani nhlekani ngomwe ahe papa ya la mvulavula na France Ramshava lexi nga kola ni kombela ku vutisa ku papa mina va na yindlu loko va ri na yindlu va teka yindlu liya va yi nyika n'wana wa vona lonkulu loko va heta ku nyika n'wana wa vona lonkulu a cinca yindlu liya yi vitana yena ya sweswi papa mina va lovini ene va na married na mhana mina se ni lava ku tiva ku na wu ri yini ehenhla ka sweswo ai ye phasa ni khensile Ramuxava ni khensile swinene mtiviwa nawu mi ri yini hi vanhu lavambirhi hi nga vulavula na vona sweswi? Okay, lowo sungula lowa will butpet loko va ku ri na will yi faneke yi fambisiwa ku ya hi the way mufi a lava ku swi endlisa swona mara lexi nga xa nkoka i ku loko mufi o vo a tsale will na ku u tekane in community of property loko a ku leswi ni xi nyiketa swimanimani u vulavula hi half share ye u nga ka u nga nyiki more than what you have ma swi vona so yes ta landzeleriwa mara u nyiketa share ya wena u nge nyiki share ka yi nga ri ki ya wena and then lava vumbirhi lava ngo papa va nyikete un'wana yindlu leswi ni ta swi vula hi xilungu phakanixiwe kahle ku xithanga ni nga swi veka ka njhani chaya ku swi onha loko ku fika ka ku nyiketa munhu ndaka the golden route to interpretation i ku u fanele ku make sure to the best wishes of the testator ta landzeleriwa loko papa va teka yindlu ya vona va nyiketa n'wana wa vona loyi va n'wi rhandzaka swa pfumeleriwa as long as yindlu liya va yi nyikaka ku ri ya voho 100% share loko n'we mi salaku mi kuma ku misala ni nga khomekangi kahle swo vava mara a ku na leswi nga ta endleka kambe ni pfune ni ku twisisa kwalani ku loko va va nike va ri na nsati ku nga mhana vona a hi nge va tekane in community of property swi vula ku yindlu liya ya vona 100% a swona va n'wi nyike half share ya vona as long as ku nga ta prove wa vukati ku loko ku na leswi swa customary va va na xitifiketi xa ku kombisa ku va tekana hi xintu va kota ku tiva ka masi va ku no leyi nge endleki leyi mhaka ku munhu n'wi nyikete 100% ku mara u va ri na 50% so hi kombela the other 50% swi vula ku yehe n'wana luya loko wa swi kota a nga kota ku buya out mhana yehe kumbe va n'wi buya out mara a ku na lexi a nga ta xi endla a ri one hi ku a ya yena a ri one ni khensile swinene mutiviwa nawu ni khensile swinene ku va mi tinike nkarhi wa ku va mi ta bula na hina a khensa swinene ku tiya ku engeta khensa mina good first sure a khensa ai yi phasa a ta tlhe va vitana lava a swi helangi kambe hi kume nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 nhlekani ukayelelexi eka Afrika wa vulavula mara mo hi nghena a mhakeni ya hina hi vulavula ku xikeme kahlekahle i ncini ko va maendlele ya vumbabva lawa ya nga ni vuxisi endzeni ka wona xikongomelo xa maendlelo lama
i ku kanganyisa munhu a nga kanganyisiwa xuma kumbe a kanganyisiwa nhundzu ya yena emaendlelo ivi se swi ya ku mahlweni vakanganyisi lavawani va ku tisela mahungu va vulavula na wena mahungu lama langutekaku ingaku i ntiyiso i fikela i va tshembaku ku ri hi ku a ku na ntiyiso va ta tirha na miehleketo ya wena u ze u fikelela la u tshembaku ku leswi va swi vulaku i ntiyiso u ze u wela eka leswi vona va lavaka swona ya vakanganyisi va lava va swi endla hi ndlela ya vutlhari swinene lexi va lavaka xona i ku va lava ku ta ku munhu a fika laha a va tshembaku once wo ze u va tshemba hi loko se manje va sungula ku tirha hi wena hi loko se hi vulavula hi xikemu kwalaho palamende ya rixaka leyi i Afrika wa vulavula. Iseswo mixero Munghana Lonene FM ina ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM 13 timinete ntsena ku bila hora ya 13 twa se na ku bula na va mani la va mani be n'wina mi ala na swivongo loko mi ri na n'wana na mina a mi lavi ku xivongo xa ka hina xi nghena hi ni ndhawu n'wina mi tumbeta vana ka babavo a mi lavi ku van'wani vana va tlhela va ti dlaya van'wani va ndla yini va kwatile vana laha handle la un'wana a tlhela ku ka mina ku khalanga van'wani va lava hi khomaka tinkuzi va kwatile laha handle leswi va kwatisaka i ku van'wani va lava ku tiva ku babavo va mani se va mhana va lava ku va bula se loko wo va i ri mutswari kumbe i ri mani ivi i ala ku komba n'wana wa wena ba yena ivi khi chava yini a hi buleni la ku bula na n'we va xisati sweswi la ku ta twa ku ka n'wina va xisati na va xinuna hi va va famba ku mahlweni kumbe vatwini va xinuna a ku nga ri na ku hlwela a ku ri loko a ku nghena loko huma loko nghena loko huma loko nghena loko huma se la ku twa n'we mi ala ku na ku swivongo swa hina swi va koho aka certificate swa vana va n'wina mi va mi kha mi arisa ku yini ivi mi ku jikijiki mu ku hina a hi lavi ku hlayisa vana hi tinyoka ivi mi ku jikijiki mi ku n'wina vana lava mi nge pfumeli ku hi ta va vona a hi sungula ni mingisero wo sungula hi loyi nhlekani inhlekani bothetha ahe ni twini nhlokomhaka mara loko ni karhi ni yingiseleni va sesi lava nga huma sweswi loko va karhi va vulavula i ku va wele ku ka mhaka ngopfu ya estate mara loko ya nghena ka ti-unabridged certificate na ku tsarisiwa ka va vana ku na ku biha kun'wana loku ku endlekaka ku a va zanga va ku hlamusela no a hi nga lavi va bona a va nga telangi swona bona va tele ka ndzhaka ya ku vana va hina va lahlekela hi ndzhaka hi mhaka ku n'we vatswari ngopfungopfu va xisati a mi la ku hi va kona ka certificate swa vana va n'wina a hi va lavele tlhelo rero ntana va nga ngheni swa certificate na yinini tana na mhaka ya n'we hi okay ka ana base certificate mhaka ta tala leti endlaka ku va mhani hi nga tsarisi va bava va vana swi hlupha loko u kuma ku bava wa n'wana a hi munhu loyi a kumekaka minkarhi hinkwayo or a hi munhu loyi loko n'wi lava u nga ta n'wi kuma hi ku swi koho swiyimo swa ku tala leswi u nga ta kuma ku wehe u lava ku endlela n'wana mara ku laveka permission ya ku huma ka bava n'wana hi ku a ri ka unabridged certificate kasi loko we u ri mhaka ku fana na yini lexi xi nga ni lavaka ku mi ndlela n'wana swi lava ku permission ya ku sweswiwa loko me no kuma a ntirho mhlawumbe a hi ngo ni wu kuma amaweleni ya lwandle ne loko ni fane ni famba na n'wana leyi lowu ngi ba n'wana nga kumeka ri koka unabridged certificate hi leswi nga ta ni ku ni famba tikhoto ni lava permission ya ku ni huma na n'wana a ni ntiyiso leswi va swi vulaka mani kambe swi vula ku se na n'we va mani mi fanele mi languta ku mi tswala na va mani mani a hi amukeleni n'wana mingiseri lo nhlekani ayini njhani mani hi pfukeli minjhani n'we hi pfukini a khensa mara xivongo xa mahala ku hava kale le ka vumasi swi cinciwa hi mali xivongo xi famba na mali va va rila va lava xivongo mara xivongo xi famba na mali i mali ya yini ka vumasi mali ya yini va lava ku cinca xivongo me tshikani swa huma fes a hi vulavuleni hi n'wina munge xivongo xi famba na mali hi loyi i n'wana wa mina xa ku hlonipha munhu loyi a nga ku tswalela n'wana se swantswa mi rhuketela bava hi ku n'wi nyika xivongo xa van'we a hloniphi vatswari va yena hi ku humesa mali yo karhi
ya kota ku va na vulawuri bya xivongo ehenhla ka n'wana loyi a ngo i wa yena. U nga va u lava ku va n'wana a teka xivongo xa wena u kha u nga lero wena u famba u bebulisa i lava ku nyikiwa xivongo, bebulisa i lava ku nyikiwa xivongo. Leswi va rilelaka swona. Kambe n'wina loko n'wina mi lava ku a nga ha lavi ku n'wina vavasati wa yena se i ndla yini? Lawa a hi vulavuli hi nsati na nuna, hi vulavula hi xivongo. Hikuva xivongo lexi va xi rilelaka a ni ri vana va vona va va na swivongo swa vona. Xivongo xa mahala ku hava a wu n'wi lavi hakelela n'wana wa wena damage ka muti lowu u nga damage kona ku na ku teka n'wana wa mina a nga na vutihlamuleri ka mina hi xivongo xa mina. I lava ku nyikiwa n'wana ku free wena u ya n'wi hlayisa. Lowa n'wansati swi ngo ntirho wa yena ku ndla sweswo a tlhela kuma un'wana wanuna a ku hi lowun'wana ivi a ta ticiwa xivongo hi papa yena va n'wi teka sweswo loko katsika byi famba hakelela n'wana wa wena damage a mutini lowu u nga onha kona u teka ngopfu vutihlamuleri ka n'wana wa wena hayi ku swo boha ngopfu sweswo no swi nyika xikombiso. Na mi twa swi vula ku hi ku ya hi n'wina loko mi langutini mi vona ongeti leswi swi nga va ku swin'wana swa swivangelo leswi endlaku ku swivongo leswi xi ka xi nga kumeki hi sweswo ku n'wanuna a nga tiviwi. Xivongo xa mahala u teka namuntlha ni hlangana na Simon se n'wana wa ka va Simon mundzuku ni hlangana na Zimba mundzuku n'wana wa ka va Zimba. Xivongo lexi hinkwaxo xi fanele xi tiviwa xivongo lexi laha ka mutini ku loyi wa ka mani loyi wa ka mani n'wana i humeseriwe mali hayi hi nomo. Lero xivongo va papa lava va nga riki na vutihlamuleri ka swivongo swa vana va vona a va hi va ya humesa va ta vona ku swivongo va ta swi kuma ene van'wanyana va ve na nkateko ku va nyikiwe swona no loko lava nga humesanga na 1 cent namuntlha va na swona swivongo sweswi lava nga va na nkateko so lava nga riki na nkateko va nga pangeki na wona nkateko a va zamiyele. So hi loyi n'wana a nga hakeleriwangi khalanga a nga hakelangi ti-damage n'wina mi ale na xivongo xa ka khalanga ka ivi khalanga a n'hweti na n'hweti a kha hakelela n'wana wa yena xikolo na hinkwaswo leswi a lova mi ya ku yo mani hi ku a ku nga vi na lexi komba ku i n'wana wa ka khalanga. Swantswa ku luziwa ku na swin'wana swantswa ku luza mani lava tata va fanele va luza na vamhani va fanele va luza loko wo hela ku nyikelana hi ta nyikelana hi lova swi vula ku van'wana va tiko na ndzeni. Swi vula ku hi n'wina mi wela ka lava veke mi la ku tsakisa n'wina first leswin'wana swi ta landzela. Leswin'wana swi ta landzela mara nakona n'wina handle ka sweswo swi delerisa hina vamhani swi hi tekerisa hansi hi mhaka ku sweswi loko ku fanekeiwa ka huma sesi munhu un'wana na un'wana fanele ku tisa xivongo i mali mara va papa va ri va xi lava mahala na ku cinca n'wana na mina xivongo nomo a swo yina. No a nga cincangi hi leswi ma swi tiva ku n'wana loyi wa phete a ni n'wana wa phete wa ha ku tswariwa a khensani i va tsariwa laya ku phete loyi n'wana Patrick rizini ku a nga hoxiwi un'wana wa mahala a nga tiveki kuma ni ala hi nga kumana kona xikolweni hi nda n'wana ni kuma n'wana xikolweni tumbeta ni ya nghenisa papa yena ka certificate i ku delela vatswari va mina n'wana loko a beburiwa a ngheni ka certificate loko ku ri ku humesiwa swo karhi wa tiveka na bava lowu mutini hayi ku ka lovolaniwa u ri karhi ka ha rhandzaniwa a ku hloniphaniwa ku hloniphiwa miti ya vatswari va hina la humaka kona matimu ta hina ka vana mi hetelela viko namuntlha a mi veni mi nghene ka birth certificate reason ya nghena ka birth certificate a wu nga lavi mina a wu lava n'wana wa wena mara endla tisayiti ta n'wana wa wena ti va leti ti nga tshamiseka u ta kota ku kuma n'wana wa wena ku i tekile or u teka ngori u lava mani u lavi mani mara loko u lava ku va na vutihlamuleri byo helela hloniphana lava n'wana sata loyi nga n'wi laveki ka ku hi kona a nga kurisela n'wana i wena u lavaka namuntlha a vitana wena. Nemetri sis Nemetri enkomo sesi wami 0860002543 ve ri hlonipha un'wana mi yingiserelo nhleka ye ku na munhu la nhlekani Buthet. a yes Minjhani Buthet? hi pfukile n'wina mi njhani sesi wa mina? Hi pfukile xikalavito. enkomo xikalavito. Buthet nhlokomhaka leyi yi ni khumbe ngopfu ndzi ni tshika na leswi ni nga ku swi endleni. Sorry sesi wa mina a hi mi tweni. Buthet mhaka leyiwani hi ku twisisa ka mina ni twi nga ku ri hi endla swilo leswi swi hetaka swi vavisa vana va hina hikuva hina kumbexani hi ri vatswari kumbe hina vambirhi hi ri vatswari hi ri na ku ka hi nga twanana hi ku xo sungula Buthet sweswi loko ni tshamini ka ndyangu wa ka n'wina ka Buthet ka Khalanga ivi swi nga endli ni famba ni tlhelelele ka Makhuvele ivi loko ni fambi ni tlhelela ka Makhuvele ni famba na vana va mina Buthet
mi famba na vana va n'wina na khalanga a hi va n'wina ntsena ni famba na vana va mina na khalanga mara sweswo a swi endli ku ri vana lavaya ni nga famba na vona va nga ha ri va ka khalanga ende khalanga a swi endli ku khalanga a nga ha swi koti ku vona vana va yena ya mara hi ku mina ni sukele ka khalanga ni vavisekini ni la ku tirhisa vana lava ni ku i nge voni vana va mina ni nga ri kona ni ya kwini leni hi ku le ka khalanga swi endla ku sele ku fika van'wana loko ku fika van'wana leni vana i va kole swi nge cinci hambi lavayani ko sala ku ndleka vana van'wana mara lava ni nga na vona na vo hi va ka khalanga na hi khalanga i fane a va hlayisa mara leswi se hina vatswari kumbe hina vavasati hi vavisekaku hi xiswona se hi vavisa vana hi ndlela ya ku hi va pfalela ku va va na vuxaka na vapapa vona yana ni mahlweni kwalani ka ku mi va pfalela ku va va na vuxaka na babava mi va muka mi lava ku fikelela yini i ku vaviseka botpet a ni hi va hi sukeleni hi vavisekini se hi tirhisa vo vana va lavakulunkulu va tinyimpi leti ende hi nga swi voni endzhaku switandzhaku swa swona ni vulavula leswi botpet ni huma kona ka xiyimo xexo mara siku leri ni nga fikelela laha ni nga hola ni swi amukela ku swi herini swa leni mina na laha ni humaka kona se hi na vuxaka hikuva ni swi amukerini ku ri ni swi amukerini ku swa leswi herini na mina ni fanele ni ya mahlweni na vutomi bya mina ni swi amukela ku vana lava ni nge swi cinci sweswi ni tekiwini kun'wana vana lava a va cincanga swivongo va ha ri va ka khalanga ende khalanga wa ha hlayisa vana mara nkarhi lowu a ni nga pfumeli no twisisa ku that's why ni lave ku va ku swi kala vito i ku a ni vavisekini ende nkarhi lowu a na ha vavisekini a ni nga lavi nchumu a tshunela hi ku loko o tshunela kumbe a fona loko no twa a fonela vana a ni kwata ngopfu boti khalanga na mi twisisi so hikuva munhu ni hetela ni nga fika ni hola se ni swi vona ku a ni onhisela vana va mina swi vula ku a ni lwa nyimpi leyi a ni tirhisa vana va mina botpet se ni byeleni lavan'wana a va vileli loko khalanga va kha va vona vana va vo a mutini kumbe a ni tivi ni ta ku mutini wa vona kumbe laha ku nga na n'wina botpet hi leswi ni vulaka swona ku ri swilo swa khale na swa sweswi a swa ha fani ene loko mo la ku languta vuxaka byo tala leswi se byi akiwaku sweswiya swa ku ri munhu i ta koke leswi a nga koka swona kumbe leswi a nga khoma swona mara loko o hlangana na munhu loyi a twisisaka xiyimo ende a vona na wena i va na ntiyiso ku nga ri na leswi swi nga ku tumbetiweni a ni voni xihoxo hi ku ri a va na nkingha loko vana va ku va swikolo swa pfala ku fana na sweswi lowun'wana i le ku tsaleni loko va heta ku tsala va vulavuranini na ku ri va ta tekana na papa vona loko va teka wa famba loko xikolo xi pfula va vuya a ni ngheni helo botpet a ni nge pfi ni fona ni ku i n'wi vuyisa rini n'wana as long hina communication ya hina yi famba hi le ka n'wana n'wina vambirhi hayi a ma ha ngheni helo n'wina mi byela boy ku boy i nga rivali ku xa pfula xikolo hi ti-10 na vutisa ku boy mi ta vuya rini ku xikolo xi ta pfula hi ti-10 boy i ta hlamula loko ri i na nhlamulo kumbe a ku ni ta vutisa papa ku va ta ni vuyisa rini so botpet swin'wana hi nga onhiseli vana hi ku vaviseka ka hina a hi amukeleni swilo ku swi herini vuxaka byi fanele byi ya bya papa na n'wana byi fanele byi ya emahlweni seswa mina ni khensile swinene na khensa swinene siku rin'wana loko ni kuma nkarhi ni ta mi vutisa ku se vuxaka bya vana lavawani na lava hi nge e papa wa xitepisi byi ndlisa ku yini byona loko a vuya le va n'wi xavele ntangu ya mavito a nga vuyi hala a sungula ku swindlisa swin'wana na kambe i njhekanjhekisani wa siku rin'wana walowo ni khensile seswa mina 0860 00254 a hi kumeni wani mingiseri hi twa ku ye angula kwini nhlekani a hi minjhani seswa mina hi pfukeni minjhani n'wena hi pfukeni a khensa nhlokomhaka leyi mi vulavulaka hi yona ha yi twi probleme ya vapapa van'wanyana leswi va swi endlaku i mhaka ya ku loko a ni hungukisa ni kuma vuyimani ni vulavula ni hlamuseta ku ni muyimani wa tsutsuma ka siku ro sungula
loko a tsutsuma loko ku kumeka n'wana ni n'wi hlamuseta ku ku na n'wana a nga ha lavi ku ni nyika pasi ku ni fanele ni ya endla certificate ene mi swi tiva ku ka Home Affairs loko ko ze ko hela 30 days n'wana a nga endliwangi certificate va boheka ku ni fanele ni ya endla swa ti-affidavit ku ni kota ku endlela n'wana loya certificate va papa vo tala va tsutsuma kwalaya ka siku ro sungula van'wanyani va swi kota ku yimela mhaka ya vona mara vo tala va papa va tsutsuma endzhaku ka nkarhi va lava ku vuya loko se va vona ku n'wana luya se u kulini loko a vuya a heta a fika ku hayi a na ha taleliwi hi vuhlangi that's why ni tsutsumile hi swona sweswo swin'wanyana swi nghenelelaku sweswo se swi vula ku vaxinuna a vo va na xivindi ku ya hi leswi swi vurisiwaka swona matoya loko byela ku heyi vanhu va xinuna va ku tala i matoya a va swi koti ku yimela mhaka ya vona ka Home Affairs ina va kona lava va mi advisaku loko mi kha mi bebula siku ro loko mi bebula va ri loko n'wana ku hela 30 days a nge se endla certificate ku fana na le Joni va ri loko u ri hava marriage certificate u fanele u tirhisa xivongo xa ka n'wina mina hi ku ya hi leswi mina ni nga hlangana na swona va ni byerini ku loko ni ri hava marriage certificate ni fanele ni tirhisa xivongo xa mina vanhu van'wanyani na vona va pfumala vutihlamuleri ku ya aka munhu loyi a vulaka sweswo va ya n'wi hlamuseta ku xana loko ku ri ku mina ni fanele ni ya endla ni tekisa n'wana certificate lexiwani hi xivongo xa ka hina lavan'wanyani vana va kha va vitana xivongo xa ka khalanga swi ya endlekisa ku yini se ivi mi kuma ku loko se swi fika laya va mhani nakona kun'wanyana hi tsandzeka ku hi leswiya swa ku hi chava ku yimela ku langutana mhaka loko hi hlangana na yona hi ya vulavula ehandle mara loko no ya ni vuya loyi a ni byelaka ku loko n'wana u nga ri hava marriage certificate ni fanele ni ya n'wi tekisa certificate hi xivongo xa mina ivi ni tshinela ekusuhi na yena ni ku loko se swi tetaniwani ke vana va mina va fanele va ya va na swivongo swa ku hambana ku ri ku papa wa vona a ri wun'we kumbexani swi endlisa ku yini na hi yona probleme leyi nga kona mara hi ko talatala va papa vo tala i matoya va chava ku yimela xitori xa vona mimetweni mani enkensini papa enkensini mani a khensa swinene 0860 002543 nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ntwa mu humelerisaka handzi tshama ni vona vaxisati va fona hi xitalo hi ndlela leyi a hi yeni ni twa un'wana 0860 002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM komba ndlela kambe ta vuya yisa mahlweni andaka loko hi na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula 0860 002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM komba ndlela ku tisela wona twi kusuka studio 1 ile Masingita Mall ndlela la yitisela nakona ku Afrika wa vulavula kuna un'wana muyisera nga yima kulungala ndava ku bula na Ntimani ni kume vito ra nkulukumba Ntimani given Ntimani loko mukuma nkarhi a hi buleni kuna swin'wana swi mi lavako hi ndlela leyi ni kume vito ra n'wina la va ku ni minhlamulo van'wana vakulukumba la na tatana Pet Hlungwane va le Greater Giyani municipality ntshemba makhama ni twa na n'we hi ndlela yaleyo ku na van'wana va mi lava la kambe hambiswiritano a hi yeneni mahlweni na mhaka leyi nge le ku buleni na yona hi timhaka ta vaxisati van'wana mani hi lava nhlekani mani a hi njhani hi pfukeli n'wina minjhani pfukile a hi njhani pfukile xikala vito a hi sunguleni hi lulamisa ku mi nge swi koti ku titwa ka foni mi tlhe mi titwa ka radio mani loko mi nga koti langani xin'wana xa sweswimbirhi mi tima foni kumbe mi tima radio mi nge swi koti ku swi twa tima radio tima ntimini vulavula mpfukini ma ndili kwalaha ntanani na mhaka alright hi va mhani lava nga hundza lavambirhi lavawani na mhani ri ka xona xiyenge xexo leswi vavisekeni ngopfu ka mhaka ya swivongo vavanuna lavawani va hlupha mina mi nga hi katsi hina ka vavanuna vo hlupha mi nga vuli ku vavanuna lavawani mo van'wana mi fane mi hlonipha ni ku vavanuna hi tolovele ku mi nge vuli n'wanuna ni vula swona mara mi nga katsi na mina mi nge vavanuna van'wana alright vavanuna van'wana ya va karhata ya mina n'wana wa mina
ni vuyile kaya la ni ri na n'wanuna hi tshame kahle la van'wani vana hi teke kahle swi mapasi ndhawu lo n'wana mina loyi ni nga vuya na yena wa 2020 ivi loko ni ri la kaya ni kombela ku tekisa n'wana pasi ende i le ka grade 12 a nge sali swi kambela hava pasi se ni n'wana loyi a vuya joni a ku tana n'wana mina ta ku tekisa pasi to ma vesi va ni khenisa kambirhi n'wana mina a ri ku tsambeni ku ri joni ivi loko ni tlhela le a ya le n'wana wa mina ka vona a landza papa yena a ku i lava photocopy papa yena a ala a ku tana na mhana wena a ku papa leswi ni nge teni ta hi ta teka pasi photocopy ya mhani leyi a sa mina teka giyani a ala a nga ni pfuni n'wana wa mina mi fonela vuya ta kombela xikolweni ku tsandzika ku yini i kota ku tsala xikambelo kambe ni le ku mi tweni kambe ku ndlela ku swi nga leyi phela loko mo hi hlamusela xan'we xitori yi ta borha radio kambe n'wina matitweli ya n'wehe mi vona a ku fanele ku ndleka yini hi swo hi lava ku tiva swosweswi mina a ni nga ta ku papa yena hi ku a ni teke photocopy ya mina ni n'wi nyika ku va ya va ya teka hambi ku ri giyani mina ni tirhisa hala ivi va ya teka a giyani a vuya na pasi swi herile a ala ivi mina sweswiwani hi tlhi ni va na n'wana ni teke decision ya mina leyi ni nga endla ku ni tekisa n'wana wa mina lowu hetisela xivongo xa ka hina ni vona ku swi ta swi ni karhata futefuti na sweswi a nga handli nchumu a nga ni foneli a nga ndzi nchumu ene ni endle ku n'wana wa mina a kuma xivongo xa yena hi ku a fostela ku mhani ni nge tekisa n'wina xivongo endlani xivongo xa ka hina ni ze ni xi kuma ni kota ku tsala grade 12 laha ni nga kuma rikote sweswi na yena n'wana loyiwani ni endle xitifiketi xa ku ni endle xitifiketi xa ku a endla xivongo xa ka hina hi ku swi ta swi ni karhata futefuti ene mina a na ha n'wi lava ku mina hi aka muti swilo se ya nga ha mi laveko yona ku va nga ha ni lavi vona a nga ni byeli u nyika vona a nga ni byeli ni mi twini mani ketsa swinene 0860 i komu mani ketsa na hi kumeni van'wani ka ya ku hetiseleni ku sele timinete mune ntsena timinete ku nga se ba awara ya khume mune i nhlekani mi amukeleli ka munghana lone minjhani botsete hi pfukeli ka tati minjhani n'we hi pfukini swa tika ku teka xivongo minkarhi leyi hanyaka ka yona va khola ngo vanhu va mi nyika munhu ku xo sungula loko muzali va pregnant va mi teka va mi heleketele ka vona vatswari va kona ku fika ni mi hi khomela yena hi ta n'wi ta fana ni hi khomeli yena va ku heta u bebula loko bebula va zama ku ti tshineta va ku hayi fana mi khomisi sweswo hi ta mi hlamula ma swi vona ku swa hlupha se hi marito man'wani mi swi langute hi ndlela yila mi swi langute hi ndlela ya ku loko vanhu va za yena a nga ku amukeli na vatswari va yena va nga ku amukeli swi antswa u ti tekela xivongo xa wena u ti nyikela n'wana wa wena ku swilo a swi fosteriwi hi ku loko mi fostela mi kuma ku se mi ya vangela n'wana wa n'wina problem hi ku loko n'wana mutswari wa xinuna a nga n'wi amukeli wena mi ka mutswari wa vona wa xisati n'wi amukeli loko u za va mi heleketa le ka vona va fika ku hayi khomeleni yena loko swi tiva ku a ku na laha nga ta kona na n'wana ve nge n'wi amukeli no ya twana se hi yisa ku yini mahlweni sweswi hi ku hi lava ku vana va va na swivongo hi lava ku vana va tiva va ba vona n'wina loko mi hetisela miri ku fanele ku ndleka yini tanihi mutswari wa xisati ku n'wana wa ma n'wi komba ku papa wena hi luya mara u ku landzulini hi ku a nga pfumeli ku ku tekisa xivongo n'wana wa n'wi komba yena ku a swi tiva ku papa yena i mani mara leswiya swa ku mi n'wi fostelela ku vuxaka a byi tiya kha a nga n'wi lavi a swi khomeki ku mi ta fostela n'wana ku mutswari wa yena wa xinuna u fanele a va kusuhi na yena kha a nga swi lavi va khona vavanuna bosketeni loko mi za mi n'wi fostelisa swi ya yena kha a nga n'wi lavi mi vangela n'wana wa n'wina problem ku ta hanya a nga ha tiphini ku ta hela loko se a kula a swi vona ku a nga le ku amukeriweni tani mutswari wa yena wa xinuna ma swi vona ntiyiso sweswo swa mi ti tekela xivongo xa n'wina mi ya tekisa n'wana wa n'wina ene a ta pfuna ku fana na vana van'wana hambi sweswi swi rhuketelaku va bava ni loko mi teka xivongo xa i nhlamba phela mi teka mi ri n'wana wa ka mathebula mi teka n'wana mi ku na hi wa ka mathebula ma swa nhlamba mi ta endla yini ka botsete loko munhu a nga swi lavi mi lava ku n'wi endla yini n'wina mi ta endla yini ene n'wana phela sweswi u fanele a va na xitifiketi loko a fika grade 12 fana a va na pasi se n'wina loko n'wana wa n'wina a nga amukeli mi lava ku endla yini
loko n'wana wa n'wina nga tlili a nga amukeliwi amukeliwi mi la ku endla yini n'wina a swi poseliwi leswi a vulavula na Elizabeth Sifanga ka muhonisi hi swona Sesi Elizabeth nkesini nkarhi wa kwina Sesi Elizabeth mina swi posteriwi swilo leswiwa a hi gimeti kwala ncitani hi gimetini nkoma cancer swinene khensini swinene n'wina mi nga kota ku hoxa xandla kambe mhaka nkulu laha a ku ri mhaka leya ku swilo leswiwani swi hetelela swi tisa madzolonga vanhu va lwa swi nga fanelangi va holova swi nga fanelangi kuve mhaka nkulu laha i ku va vanhu va tshama hansi va twanana ku xana vana va hina hi ya va kurisisa ku yini ni twa van'wani va ku i ku ndla xihoxo ku tswala a hi xihoxo kumbe ku bihisa mirini va ku mistake a hi mistake ku hana chin'we ku nga xihoxo ku va ku swilo leswi mi swi tivaka ku loko mo ndla leswi swi tatisa leswi loko mo ndla leswi ya swi tatisa leswi ya se lexi lavekaka i ku mi vona ku se mi yisa ku yini mahlweni mi kota ku kurisa vana lava ka mbangu lowu va kotaka ku va va na vutihlamuleri ku ya mahlweni ma vo mhaka kona ngona kwa humelesiwe Ncindani Eric Mabasa khensini n'wina hinkwenu mi nga kota ku hoxa xandla a hi hlangane na nongonoko lowu nakambe hi Musumbunuko loko swo famba ku ya hi laha swi nga kunguhatiwa kona nongonoko lowu mi ta wu kuma kusuka le Aliwkop Sports Ground laha hi nga ta va ka hi mi tisela wona nongonoko Afrika wa vulavula hi ndlela yoleyo kusuka studio 2A khensini Ncindani Eric Mabasa nongonoko dzuma na mina wa landzela sweswi na tatana Ike Ngoveni andaka mahungu ya misava lava nga tata na Rulani Mzamani mina la studio la a ni famba na Sunduza wa ka Minga tata Etsani Nkowankowa Giyani Lekapani Uyikuma kahle eka 92.6 FM Munghana FM Makomandlela